O le amatanga le nei o le tautua al si ufonga le tai au fau le nei aso. Mātou tau mawhai mai foi, ma le nganga a to toa, ina ia mātou whaia se au ngā mo le paia o lo tātua tunu. A o tau mawhai atu la sa mātou tautua mo o tau sa moa. Ia, e peia o na o tau talatala ia i pea i te mi uma. O te whaatasi mai ai le whalua lesi. Poto whaasara launga al si ufonga o le tai au fau. Ia o na o le nganga lama e whaangai e tia pea. A wā o le aua a mataina i le nei taimi le mātou tautua mo loutou pa ia sa moa. Manuia i mātou. Le fo ila ua mātou wina. Ia u whaatasi mai fo inisi o le auso. O le paia o le atunu. O lo a fion papa au i vaenga ese o le lalolangi ua sa ili malo i ai. Ia o le vesili lava. E se a ua o tātou whapenei le nei aso. Le ale mafua anga ua mwhai e ono tātou whengaio iai. Ia o le tali ai manino i lo finangalo ma lo nei fo i loto. Awa ua pule alofa mai pele tua e foa e mai le soifua ma le ola mo i tātou uma. O le u tātou te ola ma loloina ma ola ma lolosi ai. Ia, e le ai lava la se tasio i tātou e pūlea ia mea. Le ai lava se tasio e whaane nefu lona manatu. I le malosi anga e mafua iao na ola pea ma soifua i tātou. A o le malosi anga la lena. Le tātou te vivi i ai pea i lea unoa i le aso ma osi e ia tātou tāpua inga mā tātou whainga lotu. O le atua e ona le malosi le. Ia, o langona le na. E le mwhaia la o na o tātou mafau whauma manatu ia i au noa ma sa tātou mea e whaia. O le mea la e aona whaia i tātou. Tangata soifua ma tangata olo uma. O le tātou whaafitai. Tātou vivi. A wā o le atua e ona le malosi lea tātou te ola i pea. E o le atua na whaia i tātou. Mea umalama ua o tātou pale ai e amata mai lama i o tātou tino. Se i ho o le mana waola lea tātou te mana waina. Ia o le atua lama na foa i fua ina mai mo i tātou mai a whaia ia mea uma. E o le nganga la le nā o le ziu whonga le tai au fau. A o se wha moe moe ngā fo i o le tātou porkalami o le sa afi o le whaioa. E au ao na o tātou bevi pēr i le atua. Awai e are mana to le si fo le ia se vanga na o aso sa. Ia o le fa pena ina so ma to langona. Ai e fo le mana to nisi. E pe ua whaatu langa i te mi o whainga lutu. O le tai au, ia ma lea fiafi, ina ua mai a oma whi au mga luenga. Ia ma le teimi pānga noa al tangata ia e teimi ma le fua mai ai le tai au, whaisana te tāro. Ia o fu le teimi o la ata oto ai o na tō whanga e malolo e tō whāma mui. Pese i o teimi na ua masani ma pe ua whaatūlanga i tātou o tangata. Ia le me moni aia. A mafau whaulu loto ai ai. Te tau wao na le au noa ia i tātou na o tātou mafuta i lo tātou o tua. A wā e le tau ma maolama o ia mai tātou. Tau wao na o tātou wheiloa i matala noa pe i a teia. Wha masani i a teia. Ta watu ina ia i loa i tātou e le atua. E le tau saula ia, le tangata mai sifo e wha i loa i le atua, le tangata o lono fui sa sae.
whapena fo i le o nofo i mātu e tau whaailoa i le atua le tangata o lo i saute. Te tau aona o tātou whaali lava i tātou, ma tau atu i le atua i tātou lava. Ewi lava i na mūli ai ona o tātou tau atu i tātou i le atua. A loa ona i a silafia i tātou. A ole vaenga le te tau ia i tātou o na whai. O le tala noa i le atua whaali ia i tātou. Tau atu ia i tātou fuafuanga o whai ma tātou mea o whai. O ina foila, e mauti noa ia. E le ngata ina lata mai ei pea le tua ia i tātou. Ia e whaali mailo nā lofa ia i tātou. E tali mai ia i tātou i mea tātou te tau atu ma whaelo atu ia te ia. Tātou a matala i le tūlanga le na, i le nei aso. Whaisa tātou lotu tau atu ia te ia i tātou. Ia, ona o tātou whaatalitali lea i se manuia e whoa i mai ia i tātou. A whaifo i e umara tātou whai tūlā lea o la tātou mafuta i tātou te lewa ai tino atu o anga i mai se manuia mo i tātou. Tātou whaatalitali pēr mo la tātou whaatutua moni i ate ia. O ia e tō mai ona manuia mo i tātou. I taimi e whina ngalo i ai o ia. Le lau, a mataina fo ile tautua al si ufonga ile ni tai au, ma le ni yaso. Ia whaise tātou tāpua inga pupu. Tātou talatala noa ile ni me te tauna o tātou talatala noa ma whaali atu mo utau. Ia i tū maanga o loo mātou ngā lulue i nei. Ia whaise tātou tāpua inga pupu, tātou vi atu le tua i sona vi inga.
tātou mafutanga I se tatalo, tātou ifo mo talo le tua. Neli ie lo mātua tua mamanai. O e whaali mai lava laua lofa sili ese I o mātua wola I le nei aso. Ona whiwhia I lava leo I mātou. A ua mauti noa e o mātou tangata. Sile ona e lata mai I mātou I teimi uma o lo mātou wola. Awa ole me moni lava e te le I whaia I mātou o tangata. Ona e sola mamau ese lea. Pe tu la fwa I mai I mātou. E na e whaia lava I mātou I lou lava whaatusa pa ia I le urua I tangata. Ma whaasolo mai lava I lea ngā tupulanga, ma lea ngā tupulanga se I ho o mai I tamā. O mātou au ngā tamā o e na o si whea ngainga malau whio. O le whea ngainga lava lea, na o sia maua I tamā o le whaatutua le li e. E lava ua o mātou pale ai. Whaftai le li e. A wā whionga pa ia I manino pea I la mātou whaitau. Ma o mātou fia ai a wā o mātou mauti noa. E te le tu mamau ina I mātou. Ma e te le tu la fo ina I mātou. O teimi e taunga māli ai le ola ma le soifua o le tangata. Ina ua o mātou pale o whamanuianga. Whatasi ai ma teimi mātou te le taunga māli ai. E maua ai I mātou I le whanua noa. O langona uma whaale soifuanga nei e titi e ifo I o mātou roto. Pe ao mātou le taunga mali. Au taimi ia whai mai le au suasua ma le awatama mai I au a whiong pa ia ma tusinga pa ia na mua. Taimi ia e mātou te lata atua I lau whio. No mātou whiwhia I lava lea wā a mātou mauala lea langona lea. Na manino lea ia I mātou e moni lava e te le tau mamao mai mātou. Whaftai ono le soifua ma leo lai le ni aso. Whaftai ono le mā lie o la mātou whainga malolonga I le pou mai. O le a whea ina le moe ma le malolonga au tangata I le pō, ini pōponga ma le whalavlawe. E ui lava fo ina e le o mamao I se lava mai mātou, pōponga I le soifuanga nei pe a iai se o I mātou. E ave sea le soifua ma le ola ina ua e topule. Ale me moni lava ua la whai mai le fia o tangata I le nei aso. Ua e sila fia fo I la mātou whatasinga ma o tangata I le nei tūla. Mātou te leo no nofo whatasi. O I tūlangi ese o le nei lalolangi o le nei ua e a mai whatasi I le paolo o le nei au unanga. E mātou te whaatasi ai. O mātou mawhau ai le li I e lo walofa. E ma eu lava le anoa I o whaamanuianga mo I mātou. A lea ua mātou mauti noa ua tala soi fuaina le lei lou au maia pea o a wanoa mātou te mafutai. O mātou manino ai pea le li e le ai e le whaapito I se tūlangi lou awai ma lou whaatasi ai mese o lau tausinga alofa. O le tali whaaliali fo le nā pea o mātou tu whesili ane po whea la ua whio. Awai te I nei
e te I la. E fio lau fio I so se mea lava. Whaaftai le li e. O mea umalava ua o mātou. Atina e ina ai lo mātou ola ma le soifua I le lalo langi nei. Whaaftai le tamae ua o mea ua e te pena masa unia mo I mātou. Ina nei manatu ane se tasi. O mea ua ia pale I ai o fua o ana ngā luenga. Ai a manino la mātou vai. O ngā luenga na e whaia mātou te ngā lulue ai. O a manoa ua e toi na mai na I o mātou sa ili ai o manuia. Whaaftail tamai. Ano noa I lava mea a mātou mafau fau I ai. E aunga lava mea umai se tali whapenei. O la ua fio na e whaia mo I mātou. Ia, lea tua ua e sila fia lava mea uma. O la mātou whaatasi atu e wheiloai I la ua fio. Ma se I o mātou whaamasani a tili pea I la ua fio. Ma la mātou whaanaunau le li. Ina ia maua e o mātou loto le whaamaoni e wheiloai ma tau atu I mātou I ato. Awa ua o mātou manino lapa. O leba ona e tapena lo sila fia ia I mātou. A o mātou tutonu o manaba o mātou tina. Whauta. Na iei whatasi malau fia. Vi ia oe le tamai. Vi ia lamba lau fio e se iho oe le whamamau. Pei lava o na o mātou tau ma whai pēa. Ma le whanau nau le li e. Ina ia manino la mātou wa ai. I le fio mai o lo walo ke riso le li e. Ma ia o mātou tali tonua ia ia pēa. E tasi lava lau fio ma ke riso. Mai lava I le amatanga. Ai le I fofoina le lalulaki. O le mamalu na e tuina I lo walo ke riso. O tau mamaluina ai fo I mai mātou. O e ua e filifilia. O lau au whaatuatua I lau fio. E ala. I lo mātou talitonu I a Yesu malana o au. O le talitonu lama lea I lau fio. Tuina atu I lau fio le li ia o mātou loto whaaftai mo le mātou te talo. E na ia e whaafafonga mai ai. Aluenga wātina e ina e utangata e le nei aso. Whaia lava mo lo mātou whaatutua. O lo se sila fafonga o lau fio. Ao mātou se le li e. A mea ua o mātou le anga maa lewa. O no lo mātou wha maururunga. O ngalo iai mātou o lo iai ma lau fio I o mātou. Pei ua mātou lea mana ia fo I lau fio. Whailava o mātou loto. Le tamai. Wha mangalo mai ai mātou. Aole nei aso mātou ngā luenga ma fuafuanga uma o lo whiangai mautanga. Wha mamalu mai o ao e Manuia ai. Ia, wha mawhanawhana lau fio le tamai. E le ngata o e u whanua noa no le malanga le maliu mo leuti. A venga ma mawhana mai o mātou loto ma o mātou wola te tasi. E au in whaalou le ma ngā ai la mātou whalaunga. E au na mate ai le la mepa o lo mātou whatutua atu I lau fio. Le ali e. Se ia e whaafonga ina la mātou te talo. Ina ia e whaamama ina mātou a venga. Ma ia e whaaloto teleina I mātou. Mātou te whea ngai pēr marau mamalu. Tau watu I mātou I ata oi. Ona e sila alofa mai lea. Le nāla mātou te talo ma leo lenga. O e sila fia lava mea uma I o mātou loto taito tasi.
a lo lava fina ngalo le li e whaatino ina pea ma whaataunu ina pea i o mātou nei ola. Ono Iesu le li i malo mātou whaolo wala atua ila mātou te talo. Amen. Whailoa e tūlenga whāroalo. Pa i o Samoa o lo whaafonga ma mai mo mai. Tau tua al si ufonga le tai whau mo lo tau pa ia i le ni aso. O whelama o le lalo langinei o lo o tau a fion papa awai a o tātou mafuta o no le tau tua whai pea a le si ufonga le tai whau mātou te whaafeiloa i a tūlenga whaaroalo tālo whalapa. Alo se fo Manuia, lo le pale I Fe'au mga ruenga. Tau wata inga foi, ia I vaenga ese o lo whenga iai mo lo tau mamalu I le ni vaenga o le aso. Ia, ma lo lava le fita. Ai, o le whaafeiloa I le si ufonga le tai fau, ia. Si le fia lava, le tua mea umba. Ma tu le apa lava. Ia pe toi asa saina le vau filifili o le toi fiti sa ma whaingata o lo tātua tunuu. Ia e nao mātou whapoipoi ai o tau sa ma whaingata ia mau mātou whapeane ai. Tālofa lama. Māloa fua ai lau o maua I lutou sui fua ma lutou. Lama papale mai foi le tātou mawhtanga I le nei aso. Mole o toi le nganga whaftai.
o vaenga uma e pe ona iai le tātou mafutanga le fo i le wā mātawina i le ni aso na ia o le mātou whaafeila i le nā. Ai, o le vi inga lava o le tua e le whaaititia. Wa o iana manatu ani, ioi, o aina manatu ifo. Ia a o sila fia lava e ia mea uma. Pe ia o vi inga o le tua na pese ina nei, ioi, o se sae o se sifo, saute mātu, ia, e au lava i aila na pule whaasoifua. Lea la ua tātou wheiloa i ai le anga le leio lona alofa, ia vi ia lava o ia e whaamamau. A o loutou pale mai le nei aso, ia, whaamalo le soifua manuia ma le langi mamā. Alo maia, au tau au una le nei, ua whea ngai fo i ma loutou mamalu i le nei vaenga o le aso, ia, e tau tuaina loutou pa ia mo le nei whai tu la, soifua ina se Suasua le nei, o loutou au auna, i le porkalame, sa A Le Fai'oa, le whaatasi ai ma le fionga le whaatonu, o leo lo ta i le soa, le sunga i le awao, ia tuila e pasua whaaftai sua, ia, ai, o wo fo i ma pa anga le si ufonga le tai au fo we masani ai, leo o whaatasi mai, ia, whaafeilo e tue le ngang whaalalo, e le sunga ia pira Stars, ma lol so i fo Manuia pira, ia, whaaftai tele lava i le whaatasi mai, me se fo i o le whaafeilo i mai, ia, o tau sala lava o le nei au nanga i le aso ma le aso, whaafeilo i atu ai le tamaita i a fia tau wao, lol so i fua, wa pe fo ona whaatalofa atu i a tupe, i usi fo muina, talofa lava, o veta tililangi, talofa, ma lol so i fo Manuia, o a mai loutou ai o me le pone i le nei tai au, ia, ma lol so i fo Manuia, whaaftai le whaatas mai. Whaafeilo i fo i a reisa wha ia, talofa lava a reisa, ma lo lava le so i fo Manuia, o taupa matu, whaliunga, talofa lava, ma lol so i fo Manuia, whaaftai tele lava i le whaatasi mai, ia, whaaftai a reisa, i le sau noanga whaafeilo ai, ia le fo i lau whaatasi mai le, tamaita i a sili vale tuatanga loa, talofa lava sili vale, ma lol so i fua, ia, leisi fo i tausala o le ni o unanga, pepe le sifi, ma lol seu, ia, whaaftai le tuo le nai Manuia, ia se tupua, talofa lava, ma lol so i fua, whaaftai le whaatasi mai o le fo i la, ua i tutonu o le tātou maafutanga nei, ia le sunga le siampini o siampini, le uso ia whata to'o, koro seta, ma lol so i fua Manuia Jamp, ia, e le ai o tama o Texas, e le tau sauni, le ala vole me pa ufa fose i atu, ia e tau lava ia manu malo, whaaftai Jamp, ia whapefoi on whaafeilo e atu so tua whenela o hale na alo ulu ngā ono, mafuta mai Tacoma, Washington, i Talofa. Whapefoi on whaafeilo i atu le tamaita i a iuni a fua, Talofa tune, ma lol so i fua, o Willie Faumuina, whaaftai tele lava Willie le whaatasi mai male, feilo i mai foi. Ia, tama o le la au o le sawari, i sunga ia lei a taua e te wati fua, ma lol so i fua Manuia uso, whaaftai tele lava, i le whaatasi mai pe le tātou porkalame, alofa tele atu uso. Whapefoi on whaafeilo i atu ia Jerry, whaalongo u, sa whai leta vaenga, po vaenga, Talofa lava, taulango pou niu, ma lol so i fua Manuia taulango, whaaftai, mi tale Paulo, ia malo, whaaftai tele lava i le pati mai au au, e whaafeilo i fo i le sunga le te akono, ma futa mai Seattle, Washington, sunga ia e 20, ma lol so i fua, ia ale manatu o loo, ma lolosi se o tau ainga ina, ia whaaftai tele lava, alofa tele atu, ia ina ilo mātua e te nane fo e lau sunga ma le whatua ma le nofo alo. Whaafeilo i whae a Silulu Paulton, pe fo i tamaita i a fau le leisi uao vi mai as, Talofa lava. Mawe o Samoa se umanu whangai, Talofa lava, ma lol so i fua Manuia, ma futa mai lava tau sala o le ni au unanga, tamaita i a o hana lave, ma tau tia, Talofa lava o hana, ma lol so i fua. Salo o mae a se breakfast ma neia, tamo fua moa, ma tamo
pakeni ia e fatalofa atu ia sofai o se fatu tonga fagu talofa lama sofai malo le soifua manuia Luisa faamosili talofa lama Luisa malo le soifua aftai le atua i maua pea le langi maina i le soifua manuia te o le tamaitai ma pe vai ona faafeiloa ia fuarosa muli au maseli talofa lava faafetai le faatasi mai pe foi ina faatalofa atu ma faafeiloa e atu le mafuta mai o le sunga ia pele se fika malo lava pele soifua manuia Peti Mara tia i tuitea talofa lava Peti Mara malo lava faafetai le faatasi mai all the way from Melbourne au se talia o le ua 3 minute te aineli tulai ono pese o la taina atu falautele le matou faafeiloa i atu ia a o alo faaga e moli atu ma outou uma ia ma faafeiloa i atu ai le faatasi mai o le loi mata mokoma talafalava manuia o tele lenei aso E sa le matangofio o le tātou mātau ia fo'i ala o sotainga. A wai tele a vaenga tātou te whaawinga ina i pesenga. Whai fo ona whaafsotai e langona ma manatu. Ua whaisi lewa o le nei pese. Ai e le i o i le ina whaonga ina mai e le ofisa o whaafaya o ngai la latu o whaafifia lea. Le no tātou whaalongolongo umau o tō whaafonga mai fo o pepese ia. Ia pisa amata mai se au whai pese wha string band.
ua o te langona e a o i titi lava. Ua mawhai ona o mātawina mea pe amale fitu i le valu o tausanga ono foi pe a. Au whalongolo le pesele ni. E se ale le moni o sa afia finga fo i le fatu le tangata sa malanga i fafu. Wona ia a o ina le soifua ma leola i fafu atu o le atunu. Ia ona tusi lo le o po le pesele ni. Ioi a le mea monia. E le aia se isi a vaenga tātou te maua i le saolotonga, e le fia e tupu mai wai, e se alo fia i lo ulu le fale o le isi ai. Pe e te nofo ai se ine nā i aso, e le e se alo fia e maua i nā, e se ale fia e te mau i tutonu o le fale o lou lava ainga. E le ngatala o lou ainga i le li o ale ana o e ama, le si o manga o lou ainga. Ai whapena wha i loa tunu. E se a langona e te langona ina. O mawhofo i ona o tātou manatu ane pe o tātou masani. Ia ona ua whaifosi leva ma loa aso o tātou no nofo i atunu ese o tātou iai. Ua avea ma o tātou ainga. Ua pe fōringa mai ua avea ma o tātou whasino manga. Ale mea monia. E tātou te sa afi pia i matala noa nga i lo tātou o tunu. I o tātou ainga no tātou wola ma soifua mai e ila tunu. E se le matanga o fi o whatunga ia. Mwhai ona whaafso ta i ai o langona ma so fo i manatu. Mwhai ona e mafua ona whaafso ta i. Leanga a u tala noa atu pe e te tala noa mai e fo. Ona whaafso ta i lora. E se le matanga o fio. Ia le manatu ta ilo iai. Ia ai pe ona o ta atu le vai tau o lo soifua o lo wola. Na o matawina ai le pesele. Ia masalo ua maali liu la tu na fai. Ia a fai foi o soifua mai pe o mai le nei tu la. Ia ai ua vea i la tu matangata matutua. A o langona na fafatu ai. Ia e le mawhai ao na o tātou tau seina. Ioi. Le anga o lo o a mai e fo i te tonu o le peselea. Ia mea o le nātura sa o tātou masani ai, tātou te mamo o pe iai. E le ngata o vaenga o le si o manga whaale nātura i mea ngā rurue ai. Ma fua mai ei fua o whatoanga. Ia. E a mai tātou te tali alo ai. Maualo tātou fia ina ua maa o ona ma i mea ia. Pe ona pepese mai ai, si a foi pesela. E ui ala i le manongi le lei foi o steak i nisi vaenga. Ia, wa maua foi i a steak fa pena i le tātou atunu. Ai a sau ai ale. Ia fua o le lau ele na e soi fua ma uola mai ai. E fai ma vaenga tātou te tali alo ma o mātou ai ai. Ia e monia ia upo le pese. E matua i toa le leia lou lau alo, langona le whaanga e tia e fia. Ina ua whaanga ina tonu, ma o ngā fua o le lau ele. Ai meise o ngā luenga au ma ni o mātou lima. Ia e meise fo o e olo ili tātou o tunu. Ia o mea lava ua uma, ia ona uma na tua i lole o le upo olo o. Tala noa i pea, se isi por kalame o le ni o unanga. Pe au tō whea ngai ma le sunga le li whaatono le ni au ona. E tala noa i le upu le na o le tuu. E oi. O mea na tuu e le tua. E le ngatala na tuu i eile ngā o ngā ele ua kupu i fwai le akungu. A o tangata fo. Ma mea na whai e tangata. O mea uma e tauona o tātou whapeane. O tuu nā le atua i Samoa.
whaamali e ina ai le tausinga o le soifua o le Samoa. Ia, e na ia tupu maola fia ai. E se whai a mea le atua na tuu i nei atunu. E pe a datou manatu iai. Ia, o me maua i nei lona lau ele ma lona lau whanua i nei. E le whaapena ina le tuu o le atua na tuu i lau ele o Samoa. A wape eli i le lole. Le su ngā aulo o Samoa i to tonu au le lau ele o Samoa. E le maua i se aulo. Le anga na tuu e le atua le taamu ma le talo. Ma le lau ele ola le iai ma maua ai fua whaatoanga. O ngā luenga na mo tātou. Tātou tangata o Samoa. Ia e pita ia ne la ni atunu. Ia. O le nā esi la fia wha matalanga o nane. Tātou aila e leisi o le me eli le minerale ma le maina. Ia. O lo o le aile no foilta mai ta ile o seu pepe i na yuta. Ia ka va aia tatu i lunga o le langa tasi o le na. A ta tilo i lo. A wiki ngai ka mai ka vale tau le ilo atu tangata. O ia la feo ai mai lalo ai se ilonga e ma ai ni scopes foi. Me ma ai. Ia o ta vale la awa ela ilunga. O ka ingi lodi. A tonu o tau sila fia ma sila ia. Ai a tilo la ia ilo lo. Ele ai pe ia ka mai ka vale me ka alo a lau tama po o lo watali. Il tama la fea rula i mai lalo. Na tātou te ofo ai. Ile sa i linga o mea na tuu e le atua. I nei fo i ele. I na ia ola. Ioi, e matautia. Ia, mātau ina fo i nisi ua mafuta mai le nei taimi o le tātou mafutanga. Whawhiloa i atua i le anganga whaaloalo. Ia, ala tupe fiu. Seigafolava makulata. Ma lol so fo Manuia. O fe e o fa ia mu nga faloa ko kumalo. Po o fa ia le loto eli o sili ia tap po pe ata to po fe ang el matangi ai fa style fa smai al tope alo fa tele atu ia te ulo mastoina. Fa fe lo in fatta lo fa tu ya vai fu in maon o fa pe folta ma ta ya Maria Moors ta lo fa lava fanga loia Samuel ta lo fa ma lo so fu Manuia o lo fa pe mai o hana sa o ya kala tangata ma tu e fa tunga pa o ata mai te ngata a pa o tama matu ia e moni sa o le leia io ma mao le fa to fa la inga e monia o tatou mafau i upu o whatunga ma manatu o lo a mai whatunga i nei aso. Ia e manongi whai aia. E saua upu ma manatu o tama matutua. Ia e matua i maopo le leipe ia le maopo le lu au wha mua fo i ngā whiwhi le lau whai ma le lau ulu. Ile ia whiwhi e se foio. Le anga ua ngalo atu fo ile na namu le leio le nā tau mawha le atunu. Ina ua whao ngā mea papala. Ai whaftai o hana tu sai o le whasoa mātongo fie. Tui tama tai masuru. Seigafolava. Mālo sai fua Manuia tu taima. Whape fo on whawheloi o tui atino seia. Ala fua fereti Seigafolava. Ia e moni le leia. Ngā ore koe fia osa o le manatu fia foi i Samoa i pesenga nei. Ai whaftai. Whatalo whatu ia la au tui tama. Ia. Malo whaftai. Whapea foi ia whawhelo e tui a pea semu. Seigafolava. O petaia lolo. Seigafolava petaia. Malo so i fua Manuia. Ia whaftai ala fua. Tu sai o saunuanga. Whape fo on whawhelo ia tu ia Maria Fatima le vale Seigafolava Maria ma rol so i fo Manuia o a mai se u tau i tūlangi. Ia
whaafitai pepe lo lango mai fo i nei vaenga sa te tau kuluku atu. Se kuluku e pese tala mo ila tala a pepe. Ia ai whaafitai. A wa o lori ngai whiwa i mea ngai e o ko o kangi lori ai au ni la lori ki vai aku soli. Ua peia wala i titi pe o. Ia ta lofa fia fiero ma lo so i fo Manuia ta telefo i Suasua. Ia leu fa manatu mai e Helen Lacey a ngā o tātou lauwhanua i Samoa. O lo te tanu ai o tātou ola, o tātou pute. Ioi, ia uai, e maari e fo le tali tonunga o Samoa i mole meo le tamaititi ula vali. E vaunga ka me kiki mawhiu e sasa fo e wha tonu e aua le ula vali. Ta te wha longa tua i upora u mātutua. E ai longa ngā le inga kangu le puke o reka me kiki ai ngā ai se sumo. Ioi. E sa manatu o wha filosofia o nei o tātu tua a umamai. Ia, o nolona, o piwa a mai winga o le sumo fo i le ula vali. E vavi le oso i so se mea fo le ono le pala ai te ut. Ia, e pi wha tu salita mai titi fiu e mavao. Ia, e whaaftai mo le fo i vaenga tā ua wa i wha manatu Helen. A kesa ma Jangan Seko. Sa o lama tala po a pese ai o mai a whaatunga tuai. Ia, le fo i lai lango mai a kesa le vaenga pe on sauno ai o hana le taima mai. Moni le leia. A le umi o le a le leva. E pe ua wha le anu i ai tupulanga o nei aso. Ai pa o mai a e matua i toa li lei ale moa. Moi malo filoa talo falava. Lo mafuta mai Sydney, Australia talo falava moi malo. Fa pe fo ona fa feiloa e tuia apela amo mai vala. O mai moa mai le YouTube. Ia. Pe fo ile tātou Chief IT. Le whalitua ia Vera Soa la lo ulu. Talo falava Vera malo lava whaaftai tele ele fisosoani mai. Ia ua mana ia sia ta background ili nia fiafi. E pi o le ua ka ngofo akua. Pe la tata nofo tono le fale lale. E uia ana o le ata ia ai. Whaaftai Vera ili ngā luenga mātanga o fie. Ano fo tele atu. A pe wana whaatwhei loa i atu. Ele tamai ta ia pōnita tuala. Tāra whalava. Kana folu. Malo so i Manuia. Ia, e whape whai ona whaua pēa le whaawhei loa i pa ia whai ua mafuta mai. Sunga le li peristene. Ia o le Fast Supporter Group Utah. Malo le tau mātai. Ia, malo whai mata atu lava i le alo whangia e le atua o lau tūsa i ngā seileni le napo, malo ngā lurue. Ia, e le i titi le nā tupe na o tau wha mau popoina. Ioi, e ui na taunga tā le soifuanga i nei aso. E wha le o le lei fo i le ta mau ai ngai lo tātua tunu nei. Le si ai o tau o loa. Ia ona o anga lava le whainga malo fau. Ia a wale tau fia i lama lo tau fina ngalo fia la vea i lo tātua tunu. E ala i le tau mawhai ma le tau malosi o so tātua a inga wha upwhai Samoa. Ia, e le i titi ai le nasa furu wafe na o tau wha mau popoina ma. Ia, o le upua masani ai. E le wha pe whai atu se upu o no i tātua o le ngā lulu e atu wha pe na. A le me monia o lo ola pea wa onga tusa. Manuia le foa. Ia, nai lo le na titalia. O lo tali fo i maleanganga wha maulalo, maleanganga fia i la tau. O lo ta ia le tātou vaenga, ma lo tātou ainga i Samoa. Ia, atonu o lo manuia i fo i a tātou sa ini ngai i nei. Ona o lo ta talo mai mo i tātou. Whaaftai. Whapewhai on whawhai loa i atu ia tupai mai li lingi tā vita so tongi solo. Lo mafuta mai
i le laumua o Ausitalia, Brisbane, Seigafolava, whaaftai le whaafeilo i mai, o Silfen Samoa, malo lama le soifua Manuia se, ia lea lau whaamanatu mai e Silfen. O le au whai pese na o lātou whatuina le pese lea, o le pāneta o le ola. Mai le fia anga lalo vi fo i a Silfen. Ia, lea la, lea o manatua. Io e moni le lei. Mai ue pe ana whaapea e maua mai pese mātango fie na le anga o le si lea au whai pese i longa fo i le tu e pi naso. E le na o le pese le na tātou, le umafua i fo no tātou tala noa i le mata upu. E se le mātango fie o whātunga a le fo i a whai pese i longa le pāneta o le ola. Ai whaftai tele a Silfen, e le ngata o lo whaamanatu mai. Ia, mau pe a whai o maualau kasete na a Silfen. Ai toi whai ini kopi o ni CD, ia, masalo po. Ai longa whai o toi whai ni CD si nei aso. Ai whaftai mō lo sao le tātou porkalamil nei aso. Whawhila e tia whaanunu pula leota. Ia, o lo o whaatasi mai Sydney, Australia. A Le Fai'oa, ma lo se fo Manuia. Ia, masalo o le whaamatala mai e pepe. Ia, na tanulo na pute i le lau ele. Ai ele fe. Ia ele ki a e a meo pese fe. Ari vāne le whaafonga anga le atunu. Si kaukuluku fua foi ali i pepe. Ai whaafitai. Si o langa mahina, tāna whalapa, mā loro se fua, whaafitai le whaatis mai. Ia le nā lai mana tua e lu isa le mena ave i ai e sumu le pute o hana. Ki o fofo i lo o le mea lu isa. Fiuskengi o hana ngā le mea ave i longa puke i sumu o ngā la kaum whai e wha ari mai. Ia. E whapewha e ona whawheiloa i mwhatalofa atu i a Seigafolava sua. Seigafolava, mā lo soi fua. Se lau a ching, Seigafolava se lau, whawhtai le whaatasi mai. Ia, tātou whalongolongo la. Po le hase isi pese o la mai ai timo tātou le ne fiafi. Ia, tātou te mawhawhau wai fo i nisi tūlanga o mea lofa le tua mō i tātou. Si mai lan whawhau. Mai o mano le vovea, te fia whalaha, sauna saulea. Eti e nei lau pasika, ai au sue hena, ai lau kaiwa. La te asoa o ola taula liloi, la mama sue tupe lau tauli. Ole ala whai le mana mea hela o la sui puai. Tua sui moana, sui moana. Sui moana tatu mata. Mea ea, whai mai a sau. Betuai manu, sau ia lau pele, sau masina i tuai manu. Sei nua le amoi, i te mao le nu. I bolo mai o mano le vavea. Te pia whalaha, sauna saulea. Ia eti e nei lau pasika, ai o sue hena, ai i lau kaiwa.
Ole ala whai le mana mea hele o wasu I pua Tua I moana, tua I moana Tua I moana tatu ngata Ea ea mai e sauru E tua I moana E tua I manu Sau I ala o pele Sau masina I kuwa I malo Se inua lea I ta maolenu Luas fonu ma le valu minute te aine le tūlai ono whaafiafianga mātangofie mai le pēnino te whau si ufonga mātangofie o le sunga ia savea ala pati ia tēnā ne fo le whalitua ia Maria o lo soi fua pēa le whalitua tina ia Maria ia a ua whai langi le wholaunga le fo I toa o le musika o lo tātou tunu ia o tūlanga ana e pe o nei eile ni e fiafi fo whailo mai le nganga whaaftai o le sunga le prestene o le whaalapatonga le Supporter Group Utah e tu sai fo o le Suasua malosi ma le lalungango fo I le paia o le atunuu ia I le latu sai ngā Manuia e o lo au mauma a fio Utah ia e pe o nei ai le latu sai ngā se leni nai le pola sto nai whaaftai se lau, moni le leia, e lea bea ia, mātango fia fo I o, I inga mpes pesenga e pe o na, iai le taimi o mamae. Ia, malo jamp, I oe, ia whaafeiloi, fo I mwhatalo whātu le, whaatasi mai o le sunga ia I whata, ia whaaftai o le nai māurunga leo ino le masina I lo soifua si o whalitua e tēnā ne wha o le ainga langona na o lo ia I tātou ia pe fo I ona ia I ungo whaamsinonga ia e le whaingo fie fo I ngā luenga si o le whai vaenga o lo tātou ainga I Samoa le whaatutua I le tua Samoa o tasi pe o le fuanga le nā o le whaatinoina pēa o le talo ma le ana pongi. Ia le ngate lea, I o sa ini ngā se leni. Ia ona e le taungo fie fo ia. Whenga ia I o la tau malo ia. Le fo I la ato e matao na whaasolo mai si whaamasinonga. Ia e manao mia ia e si vaenga I Samoa. Lo tātou fisosoni atu. Io e. A o le fie ia. Ia e ave pe le tua langona o le fie e whaaftai. E le tapu ai mai. Olo whapea mai Helen. Ta whewhe fo I le putina ai e le whe. Ai se poko I whaangota I mata le ia. Ai a wai whai ma le tala o le me tanu wailu o winga fo I la ia. Saloa una tongi I lungo apa o ia, whaaftai Helen, io e. Ai, o ai fo io, o le tomaitai leo pepe. Ia, e o se tuinga o se sea, po se vainga o se loli, po se funga. E lipi a tola. Io e. Ia, ai whaaftai mo tō whinangalo. O le tātou maaftanga ele nei fiafi. Ia o le tātou malo masani lama ia Seigafolava. Fionga ia vui, Seigafolava Masinamua. Ia o le tolu I le taimi Samoa. Ia o le fitu le nai le nei ai o Long Beach ma California saute. Tāli tu lai fitu. Ia whailoa I fo ima le fionga ia vui. O le tātou paanga ale na o le atau si pea ia Seigafolava te tasi. Whawhelo ia tu ia tō nise nona, mā lolo soi fō Manuia tō nise, ia whaaftai lava I le whaatasi mai.
ai o le tātou le sia tātou pese lea ia ona o tau whaafonga mai lea ia i tātou whaalinga wha business. Kalo paisi au kungu ungu maukala ua sauile ea Meika ua o sea kungu ua whakawhea Maolo pake ia i maloka mau whewhe I le whainga ole ngai paloka Ua sola mangaku mama whaukonga I le uisole ole whaikaunga Ao lea ua whai umai I le whaamasingonga Mai an whaitango momua ua pupusa vae ngai lua Pakari I le kukua kasi le mawhiriwhiringa O aula lea ua o leo foi le mawere ngei mo fo whaupopo Ua koe kukuta I le kailua mo lea ua amaka ua koso O mange foi ngai palu ka ua ku I le omo Sikai fua fua Vai me se alofa Awa ete nang nang I oa o le tinu Ai ino si ai lo uola Ua mulu ole fili le nganga Pao soso ngai makua ai misa ngai yao singa singa E mumu ele iku si se la ko fasi pepa Ole lalo langi atoa ua aba ai mai a Samoa Ko pea asa nga abe ai ngai maunga foa Ua nga oa ulava ma sau pai mai ngai leo se mo foa ale kou ai nga Awa e se nga whainga whaakalu a po ai singa lima Ao lea kapu ai Samoa mo si suinga Sikai fua fua Vai me se alofa Awa e te nang nang I oa o le tinu Ai ino si ai lo uola Sikai fua fua Vai me se alofa Awa e te nang nang I oa o le tinu Ai ino si ai lo uola Antono le nau o tō whaafonga mai ia mātau atu fo e whaua nei whātunga ia. Antono a o ia o le vaai atu iai. E pe o isi ia mea ua tua iai langona o nisi whai nei ona pō, nei aso. Pe ua manatu e whaali mai mea o loo te tanu I o lātou loto ma manatu I ni whātunga whapea. Lea lāna o tō whaafonga mai ia pe o le mātau atu e whau asi pese lea. Ia ai o le ua toi luas fulma 5 minute o na tāne o le tūlai fitu. Pe ia o na whaasilsila atu. Ia o le tūlai fitu. Ia o le atatu whaatasi e whai ma le fionga ia bui, Seigafolava Masinamua, e whaatalital nuanga e Masinamua I a son forte tasi. Ale au nanga ia si ufonga le taia fau, ia o nai pisi nisiane o lo lango mai, ia e fisoso ani mai tūlanga tau tupe, ia e whaatino e ngā luenga ale ni au nanga usi mai whaafonga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sesi povi masima talo mafai.
e whaamaria ino lo loto pa e fi atu matala atu o a au i le El Rupios Junior Market i to tonu o le ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau Baile te pese ne ima imau Afi fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se fa ala Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka mare, i o le matua inga e se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupa Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupa's Junior Market, e tatonu o le ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o mawai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo sope e a fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe vala au de telefoni o de lima lua fa fitu tasi iba valu valu El Rupios Junior Market. Ia o a whai o tau fau sa i linga o sau ta mali fau. Ia, o le sunga ia ike manda, o se li fiti intia fiti. Malana kampani le na ua whaingoina o le performance o ru seio. Ia, e te maua ai, mea umalava o lo o mana o mia e whaamaria ina ai lo finangalo. E le ngata o taamali le lei, ia ai, o le whaamama avenga ma le loto Suasua o le sunga ia ike po aiki manda ia i o tātou tangata Samoa. E le Suasua e ina fo i e le li ia po le lei po wha le lei o credits o tūlanga wha pena ia e tātou te iloa istangata o loo e le ngata o loo whaiala na pisinisi e maua i fo i ana tupe ia ala fo i ele nganga Suasua mo lo tātou vai. O nisi la tūlanga e mana o mi ai ia le whaalau te leina o mea umalama o le au nanga le performance o roseio. Ia wala wane le sunga ia ike manda i le telefoni o le ofisa o le 512 ono iwa lima iwa ono iwa se lau. 512 ono iwa lima, ono iwa se lau. Ia po lana telefoni fe aveai o le iwa o iwa, ono tolu lua, ono lima, ono tasi. Iwa o iwa, ono tolu lua, ono lima, ono tasi. Ia mo i lātou umalava i California i saute nei, ia pe a whai o mana o mia le tūlanga lea, ia wala awane ma whaafsota i ane le sunga ia aiki manda i lona i telefonia pe on whaalawi nātu. Ia po o le sususa o lava i aima tala i ai au e le tua tuse le nao le tasi lima wha o East Wira Boulevard. Ia i le ai o Wira, California, iwa o ono o tasi. Ia ua taunu mai fo ia tātou tala mai lo tātou o tunu i Samoa. Ia o si mai lo i aile whaafonga o le a awina tu mō lau tō whai whita whaafonga mai.
Talofa o talamai Samoa. O popolenga o le tamaya fala ma le tino vai te leuta. Le tua ao le ata li isfuluiva tausanga o tu au ma le tino le na malius fala vlava tau ta vale i le whawa yaso taluai. Ona ua iai suinga i le tina o le ainga talu o na maliulo la ata li. Ma ua le nofua i ail tama, ai sa ili fsosoani mo se mapasanga i langona, ai maise o le tina mafatia ya Rosi. O le pelele a le tina i tono le matawa inga. O le atali i leo le rono wha leo le whanau. Tu o tele na le mwhai e tina, o na nofo le i tele o taimi, tilo atu. O mea to o tino le atali, ua pena ana. Malingi a iona roi matama, ono o le mwhai e tina, wa vai lona tino, wa le ato atoro na maaro si sai ai. I tono le matawa inga, o le mwhai na whangalo le atali. Wa mosutia fafose ile mafutanga. O le saili ngafsosoani taru le ftotoa i o langona o le nei ainga. Wala sulu fai atuai i le to o manga moe popo ngā tia pe on sao noa le tamaya fala. Talu popolenga i lona ainga ma le laasanga uo o nei iai. Ia o le awala le wala ina masu e si awala masulu i to o manga. Ia wase sosoani mo maua. Le ato toa le manosi o le mafaufau. Una o le mafutanga ma le atali. Pele loto maanga. Tuina tu pea la si le fiareli. Me tonu masau. Ele ima was felo inga malpulenga le to manga le taimi o tato telefau. Peitai, na ta ualpa anga telefau mai tutono le ofisa o leo leo. Ele aise moni o whaamtalanga whea vea ai olo fa awa bea suenga ele taabale. Lea na mali waitu au maletino. Mai toe lava o se lipoti mai le tu o taabale afi. Olo fa talitali iai. Ai o ta ual tamaya fala i tato telefau. O le maliwa lo na atali e masal salo ele o se mea fuafuaina ele ave taabale. O se fa alavelave tupu fa afuasei. Ai ua uma se loto ita ya te ia malona ainga. Ai ua na o langona o le mafatia. Ma le misia o le mafutanga malola atali. O le tasile nei o tamali ina sili ona ia va ili le whaavai o Samoa ma le ami o tonu al whaamsinonga. Talu o ia lea na whaatali iai le filinga o le malo o Samoa. Peitai, o le filifilinga lava atu ala Joe Bonifacio nganga mongo numero tasi. E lango i le fas mai le amatanga. Lea ua taunu ufo iai le whaatua whala inga al whaamsinonga maa walunga le maeso nei. Lewa whaamanino tūlanga uma o le tātou whaavai. Ia o le langona lava o le whaaftai, langona o le whangaitia. Ia ma le vi e pele tuelo na alofa ia Samoa. O tuala i whainga palota lua fesuru ono i tolu tausanga o toso lana mta upa tau whaamsinonga le palota tele le na. Maena whatu a umane i le lua fese fulu maleiva. Ai se tuli loa ina o fōlinga polo kiki o iei le tunu utalu mai le whaai ungol whaamsinonga le songa fua. O toi fo iei Samoa i le whaai ungol whainga palota na iei o le soiva o Aparila. Ta lue soli whaavae ma soli tula fono. Le tau mo whainga ale vaing wha upwai le HRPP ma isi. E wha alea o ngā filifili ngā le tunu. Lea na manu malo ma iei le fas e avea ma malo fau. Peta e usau no ai le pale mia fo Samoa le fionga sa fa pito fia me na o mi mata a fa le la sanga o ye nei. O le aso le nei ua tu mati la ele tu la fono ina ua lolongo i tu uma o le atunu. O le aso fo i oni fenumia inga ma le lea mautonu ai maise o le tau pulenga na tutu sa isu i tau va lea ua momotu e le whaamasinonga whaatasi ma tau mawhainga uma ina ia tau whaatau wa aina ai le pālota ale mamalu o Samoa. Ua mutai fo i male tala noa atu i la epa, taita i o le HRPP i le whainga o le si pālota tele, ai ua tala noa nei i whaamsinonga o le pālota tele na pa uai le HRPP. O lo o talia, e whanga solonga morianga, tau whainga pālota. E lua suvalu le a whai o morianga, a whai pule o le fast. Whaasanga mai i whai pule o le nei fo i vaenga whaapufai. O lona wing, fa penafo ma morianga ale nei foi vai la fa inga was from malbat e ese ai ma morianga fo was from leiva o mata opu tau sortu la fono morianga fo le HRPP na fa ulu ila soreile tadwai fa sanga soringa tu la fono nisio sui o le fast e au fiai mata ta o le lato vai ma fa
I le aso lava iai Samoa ua moli mawina le mamalu o le aso. Pe on sa noa le fionga taima le langi na o tala o muli whanua, ua pe i le aso o se aso sa i le mamalu mai, ma ua pa ufo i nai wanga i le tuso le afol sfulu lua i le awauli, ua o se wanga o whaamanianga le tatununga o le fo tamali i. O talana, mai Samoa le nei tula. Atonu ua manino fo i lau whaafonga mai Samoa tūlanga o le vaenga o le unanga lo whare wa lesi o le siufonga o le tai a fau. Whaalinga whaapisinisi, ia e tenane fo i o tātou tala mai lo tātou atunu. Ia o le ua to isfulu ma le tolu minute o na tā leo le tūlai fitu, e pei lava o na fola atu le teimi o mawai, ia o le tātou malo tū mau lava lea ia song fōte tasi, ia o le fo i lai tali tūlai fitu, ia ono tō whaafonga mai fo i lea, ia i a fo ni mata upo o le a tala noa iai, ina ia whaalau tele ina i pēr le silafia, a wai moni lava i vaenga o loo maua i lunga o le api o fōlinga po le Facebook, ia ele lei alo tātou whaalongolongo ma le manino, whaafonga ma le toa, ia i la tau o loo lotoi ma no nofo ai tu tonu o mei tu tupu mai ei mea ia e maua ato toa i el manino ma le tonu ia ai matu fo i seisia tato pese lea e whaafeilo i atuai le whaafio mai ia ma le mafuta mai o seu manutusa ta leni ta fili ia whaape fo i songa ia 10 fua ia marotso i fua Manuia whaaftail whaatasmai tato pese lea la lotu. Tino fo ma le ponoga o lo ula toi Te au fau ia te oe Te alofa e te alofa e puhela Ele mo fai o na
te fau, te moi, e pule na oe. Lau pelea, e le mawhai o, na ngalo e. Uale oi, ma se ise falu ai na oe. Ua tasi, lama oe, lo fa moe moe. E alu aso, ai sa waso, ai sa oe. Au pelea, e le mawhai o, na ngalo oe. Leo toi fitu minute ana tāne o le tūlai fitu. Ai whawhelo e atu le whatasmai o le whianga i atu yoti. Furisia langi tele ai o lupetea tonu mai pea tāna whalava, mā lorso i fua Manuia. Wape fo ana whawhelo e atu le whatasmai o le uso i a namu lau ulu fiso. Mā lo lava namu le whianga i fo i whiau ngā ruenga o le ne iaso e le ngata i leo le whianga i atu yoti whawhate tele lava i le whatasmai. Ia. E pe o nau tau whaafonga atu i a tātou tala mai Samoa. Ia, o lo o tō mua mai lava i se tala whanonoa. Le nei tala mou. Ua mau le soifua o na o le whaatamala o ave tāmale. Ia, lea la ua pe o tau a fia tu ai mo le soifua o le tina o le ainga. Ia, pe ia o na momoli mai e lei lua. Ia le whaatale nuanga fo i male tamā le sunga ia whala. Ia, e pe ua tau wa whaina i le soifua o le tina o le ainga. O na ai a o le tamaititi leo o le whanau a sia urunga li e pele le loto o le tina. Lewa ave sea. Ona o le whaatamala o ave tāmale. Ai a whai e moni ata o lo i lunga o le Facebook. Ma ai atula i ai. E pei o lunga o le enga la vea i le tupo e whaalamlabe. Ia. A whapela o le anga i lunga o le tāmale. Ia lunga winga e whai asi masaukele. Ia, po o le ifo fo ilalo. O le mea e tasi. E lalo manatu a whapea e fiu e tau tāo fio fifi se wa i solo ta amale tu sai mamoli mau le e le i longa o na wha moina nei moli mau na i longa o le Facebook. E pe on ta ua i e tupulanga o le na fo i vai ai o na fio anga vai tele. E whapea sa se wa i solo le ta amale ina ia mamulu ai ia. Ia, o se vainga whanono, o se tūlanga whanono, tele le mea. A whapea la o le anga i lalo, ia, o na tau tala tu mai le manatu. Whatasi ai la ma li potina mai i lunga o le Facebook. E whaasua ma le ametabale. Ia, o le upuale, whaasua ma. Po le a le fua iai, o pasene i le tino o le malosi o le ama malosi to tono to tonga o le tangata malona tino e te taua ona po le ala le malosi e fua i le upu lea a fai e tasi le pasene pe lua le pasene se ilo i longa o le malosi o le ava i to tono o le tino o le tangata ona fai ngole o le whaasuava o lona winga e le i ona tele e fua i le maua a fo mai e ovalo mo le fitu pasene le malosi o le alcohol i tono le tino le tangata. O longa winga o le malama ia na mele fai.
ia e le mai loa lai tātou po le ale malosi o le fuaina o le upu o le tātou tunu o le whaasuava. Ia pe a manatua ia o le ona. Pe kasi le pasenge pe 5 pasenge ua o ngā. Ia e matautia ia tūlanga. E whaafeiloa ia tu fo i le whaatasi mai o nisi o le atunu. Al sunga ia William lelea i inu. Ta alo falava ma lo so i fo Manuia. E lenga te lea o tu ane seu manu tusa ta leni tafili ta alofa ia. A pe fo ia olo i le atua tupa i ui ese. Ia. Malo whaaftai ale whaatasi mai. Ia o le ua toi 2 minute. Ona tā leo le tūlai whitu e pe ona whongai nātu. Ia i le tātou malo e pe ona masania ia song fote tasi. Ia ai tātā atu fo isa tātou pese le titila e tau tāli tali aile fisota ia tu i le fionga ia bui. Pai mai ia sutala. Ya lau mata watu wa maua tu foi le a fionga ia bui. Ya se i mautu le mai a sona fioanga i ona lua tu le ia i tātou. Ai wo tata pel tatu peselea ya se i mautu le mai a tātou malo. Se tātou foi tātou te whego iai. Alau toi o nai se kone o tāna o le olo tu mapea o na longolonga kuiali ma whakautua te whea tātou o nai mātawina lava pea o wangi o soifuanga nei e wai tu ua pito le tupe ya lava se vaenga ki whaia ilo ki ngalu tāru sa inga i le lupa whamau gano ma na whawalo i na ia whatamari i o na whai o le whaiwa e ala i whaasoa ma le mamoni na mai no ngalu ya leo mautu mai a se tanga malu foi ma fioanga o tātou malo pe o na Masinamua ia support tasi te onga ia vui Seigafolava Masinamua ia o le a liliua tulo ia ia tātou por kalame nei taimi o le tātou mafutanga. Patalo fatu langa whaaloalo i lau fianga vui ma lor soi fo Manuia kawa tai fo i whaiva i tu sai ona ia i le tātou tau lau pinga i le nei vai tau tāno whanava vui. Ia, ave ni avano ke afina fatalo fatuai i lau to fa soi fuina ia o lo vea ma te iulu o le polo kalama ia me se fo le tatu fatalanoaga le nei vaega o le aso fatalo fatu fo i le fioga le faatonu le suga atu i le epa su'a i pe ona tatou o foi le agaga o le tua lenei aso tatou te mafuta ma feiloa i ai ia vape foi ona faafeiloa i atu i le lavaloa o le tatou atunuu ua le gata ia Samoa tutotasi ia ae fape foi ia Amerika Samoa o mamalua ma ia sau o lo tātou tunu i ia Samoa ngalua ia manatu le tu o isa pa talanga o ia o popo ia ma o mafo na aisa ia le tu a o wina le la le nai so vai pa o le nganga ia ono le nganga o le so ma le tātou fa so inga ia ma le tele no fo i sai o mta upu ia o le nganga le fa talo fatu ai i le nganga fa lolo i le nei vai vai ngole aso talo falava. Malo, saunoa, e lau fionga vui, ia, le lava ua, whaasoporia lava, muri lau i tusai o le saunoa nga whaafeiloa i foi, ia, le ngata o le nei o unanga vai, ia, pa ia foi Samoa o lo fita whaafonga ma mafuta mai le nei o unanga,
ia le lava ua o iai lau whaafeiloai mo le tueranga whaaftai. Ia, ai le i tua foi ni nai fisile tu sai foi o le tatou wheloinga i le nei aso. Ia, o le ase vainga i le tau ia te utau i le nei aso vui ma le ngang whaarua. Malo fa tai o le vainga la fo le tau le nei aso ia ua leina tu sa fo mala so na nafi e ua fo ile anga le o le tua i lo na matalasi ia so fo mala o lo tatu tu mai se ia tu langa o le tau ia o lo susulu mata ngo fie le la o le angiangi mai o savili i le tu i matu i sifo ia e pe ona avea ma va faola fo i le bebelo le la ia o lo malu ai sau o le bangala na pe ona iai ele o mau atu i sala fai ia me se fo ni sio vaenga wa o le tatu o tunu nei ia e se fo i le tau te anga iai i le isi tu o polu e te o atu le isi tu o polu ia lai timu mai la to ia va pena fo i le motu i sala fai e ke wia tu le isi piko lai kim ai anga i mai le isi tu ia o lai e la ma suru mata ko fiele la pa ole nga ma wolunga ia o lo solonga le leila va tu ranga to na ile tau lo tatu tu no e pe na fapsili so foi Malo faftai o las farailen te atu nei i telefona na maua mai i le tapenanga foi ma ngā luenga a le whianga ia le lua ame tani edu o le tamai taile na o lo a maia ia telefou foi mea tupu le tatu tunu e pe fōringa mai e sa iaini ti munga ma se wha mai o lo pepesi nei taimi le tatu tunu i tamaiti e mawhaina mai e se mori mau e lau whionga vui pe moni lea tala o lo i e se wha mai o lo pepesi i alo mwhanau. Ia, ele o mwhai ona o whaamaunia le nā vaenga pa wale tūlanga e pe o nei ai. Ia, o lo o le ai fo i se whaasirisilanga o tuina mai official soifo mau i nai tā uai se whaamai. O lo o whaapeo nā fiai ia alo mo whanau o lo tātu tunu. Se i vanga nai se vaenga le o mwhai ona mātou i loa. Ia o tulanga ia o lo iai ia alo fana wa o ngal tatu tu o lo solo ngale le lava e le se vaenga o fa po le nai ia la le vaenga ia vanga nai o vaenga lo fo lo fanga solo le nei tai ia o me o tuinga fo ia o le fo ia o le vaccine ia o le covid sumaliva ia pe o le fa o le o fa ia ta fa tal noanga ia o tu atu le si tu le si pale ia le maki le tu atu le o lo to aile ia le afo ile awala o le official so fo maloloina ia la to fo el patinoina le o lo nga solo tu ia le malu fo yo le tato ainga o le fatu tu le tu sa mo utas ia i tu fo i mai o le tato tu no o tali mau i nei ia on o tampo ia matou tu ina fo ia faiva ia wala bang fai ma fio nga fo ia li fai pure fit pilia le la lo fai mai tu inga yo tu atu le si tu le o se vai ngale le ma i le matou vai o kai nga o le wa atu nei ele vai aso ma le afa e po lua vai aso talu ona tui ya le fatali le si tu inga e lua ia tui ya so so mai mal masin fo al tulanga na pe ona ia ele fai ona o fa maria se tulanga o fa pe o ia se fa mai ona ele o ia se fa si tangan tu ina mai ia ngang fa lol malo fa stai na ngata le tatou wheloinga i le asong fuana ma vai atu nei vui. O anga i alu tatou vaenga ma le ainga i nai le tali ina o le oi unga o whaamsinonga ma tau manga o whaamsinonga. Le ala ua manino mai, ia, le unga e pe o na whitai tunga iai, ia le vasenga foi o le ofisa o whaamsinonga. E se whaisa u whaamaninonga si wai pe mata watu o le nasa e awai i aso uma, i taimi uma e lua, i le tau mawhainga fo i e whaamana malama mai e whionga i whaamsino, vaenga sa nga i ai lo lātou tapenanga o le saidinga o le lātou whinanga i unga. E mwhaina e sau noa, o a tonu a vaenga na li lifa i ai le sila ali whaamsino na tapena ai lo lātou i unga,
I whaamsinonga umai e lua e pe ona i e tārsanga le tātou vai. Malo tai masalo e tasia le vaenga sa peona mai te wina sa pe ona a tilofia e le whaamsinonga maulunga o le tātou tunu i le se e fo i o le fionga le whaamsinsili e pe fo i ia le whaamsinsili langolango ia ma le whaamsino sinia o le whaamsinonga maulunga o le tātou tunu i la ulea mai tau ma o wawa ia i mwharongolongo iai Tasi ale vaenga o le fia Manuia le mau a le itu a le fas pe Manuia le mau o lo na mai ya ma tau mo fai ai ia le itu le HRPP ia por fainga malo le tu mau ina ia la tu te nai tu langa pe ia si fi ko io le vaenga la le sa a pe ona fai ai le ia le fina unga a o le tu langa le ile no fo fa au po ko ila le ana na peona ona to e fapi na yai ai le fionga ile a komisina foi nga parota ia ma fa pe ona ave yai ale ioenga ale fionga ile ao manual tanto malo ia ai pitaila ia ile ao telenga laole o le mata u na o to silfia au mai ile aso na ananafi ile tula es fulbal lua ile wauli ia na fapeona au mai ai fa ai unga ia e fapeona fa le au ngai nai ia le ai o se foa fa popo fa popo ai ia no foa o le parlemene o lo tatu tunu uma ona fa ta oto ma ua a ve fo i matula fono ia ua mau ma ua mawa e si ti ai le numera o le mota o le tunu mai le fasu bali va sa ai le o siti ai le limas ful batasi le pe on sin ai ia ile fa inga ful maleono e pe ona tua nai ya ma o fata ape le sa ai ia le sui fa popo ona e na o le to fa ila to sa fa pe ona fa manuia ina mai pe fo o ala la fono ma le tu ngol tu la fono a fai ele fai ona ma ua ma atoa ia ni tamai ta ise to lima e avea ma sui tina o tamai tai fo i tonu o le pae inga o lona winga lai tau ona ave iai ia matofia ia le tangata o lo siria na palota ma mawalunga na palota ia lesa fa tu na ina la to tu langa o meu fasene ia lela ua tu lai mai ai ia ua le fa le au ngai na loa ia ma au mai loa le manu malo ile fina ua pe on kuinatu lo ia ale patutu ele tu samo tasi le fionga ko ia tau papa Brenda la tu e me se foi o lona ali ile fionga fo ia mate feo George la tu o ila ua ia sa te yulu ma ave ma fonga o le tatu vai fai po le ai ngol patutu ele tu samo tasi e fina winda malu itawina ia le vaenga le la wa mo ir fa inga fa sidonga ya ela tamai le au il vaenga na una ia ia fa sinonga ia ilana fa iunga le fa baia ma e solitu la fono ia le fa tinoina o se no fo fa pea ai le wa atoa tu sai o ai lingo tu la fono e a ona lima ia suite mai tai e se e mai ia tu la ngai pe ona ia le la wa manu malo mai to lima mai fa nga banota ia ele taula ko ese suite ia wa atoa to lima pe on tu tornia ia ili tu la fono ia mai inga o le tu la fono fa nga palota tatu tu o le tu le ngang fa lo Mari fa ia i tu langa pe ona e sau no vui wa o le ase o e pe o lena maua tu ina ua mai ale unga o le whaamsinonga vaenga o mai lua lena lawina i le aso ananafi lo tou tapo ia fo o le alo faiva o ali imata mai tai lo ia o le pia e tau mate atu e mātou i nei la mātou whaalongo sa ia ia lo ia QCs ma i vaenga o mai lua na a watu ia QCs ya mai New Zealand il whaamsinonga pe na whaonga ina ia awala te vave fo e fina wina atua e la tau i la mata upu
le ai ele infai na awai mai a sa fa nga ina lava le tulanga fo ipe ona yai ia so te inga fa ona po nei Ia. ile online ia fa pe ona tala no tu sa o toai ia i QCs po le Queen's Council Ia. ia i New Zealand pe ona yai le fa mo moe ia ona silvi fo i ona fina ngalo le fionga i le fam sinsili ia ona patinoina lo lava ia le tau vina ma le tang fina o ia fam sinonga ona ele fai le fatalia ia lona winga atu o mai to quarantine ia onga umile ai masalo ke ni ai to pa pa ina fatina na vai epitai ia le utara fe unga le tulanga pe ona ia mal moe pe ona fisinia ele la se sina sa ulta to no ia ental no mai lava ni tu sai o awala fa ona po nei fa mala maina ma fa fonga mai fo tu sai ofisili tu inatu ia el panel o le pionga i whamsino o le whamsino o maununga o le tātou tino. Mano sau no vui. A ori laungo o i ungo whamsinonga. E pe ese ia mea sa nga i manatu o tangata. Ai ina o mai o na lau i unga. Ia ua matua i di tūlanga ese ai le mata watu. O lea se matau se mai se tala wa o la fionga na ina i sa matau ile i swing o winga va ai o lo tatu o tunu ina o mai a fallinga mai ali mai ai nisi sa fa lo tolua le wa i tonu i ai tatu pe o la se matau e lo fion Malova dai elese ele me fai ona maua se ato toa i le tulanga pe ona whapsiruia wai ele me fai ona i loa tonu po sa whaalo tolua nisi pe le ai fo paule ato no lau tau fo i le nasi le sila ona o tulanga pe ona iai ia ele to tele i lato fo ia le sa whaaleoina le te mai i fafo le mauta whamsino fafo atu le mauta whamsino ai ina ua lawina le unga i le asona nafi ia masalo na o tu silsila ia matua pai tangata mulinu ele manai ro fa tu ngatangi lo tatu tunu ia ona ole lango ole tatu tunu olunga matua ato ole lole tu inga tumulana tu moi e fa pe fo ila ilano wo ora fo ile matanga ruenga fa msinonga ia ele to ese sina to no fo tonu in ua la to si le fia tala pe ona ia ua manu malo ia le fatutu ele to sa mo potasi ile finonga o mafofonga wa ia le fa msinonga fe ina tu mo le silfia ele fa msinonga maulunga o tatu tunu e fa ia sala to fa iunga ele na wo to sila ia ile matatia ole lango o i tatu ki lo ai ya tonu ko imoni ya lo fina ngalo pe i sano no fo le mautonu ele o ese le upu o le masalo salo ai san no fo le mautonu no fo le mautonu ona e fai ole lango ile fatu ile tua sa mo utasi ai fai fo i o fasa la launga e fai pe le fionga ile ni pale mia le tu mau po le pale mia famuli le sunga ni apile psa le mali le ngoi o te fo i o le HRPP ia ma fasa se ina ila ma fa fa anga ta tu tunu ia vai nga vela ona o ta ua ia o tulanga ia sa ia o le lava na manino le matal mai ia pe ono to sila ia ele ngata la i mulino ula vaia a le taimi lana ta ape mai ai wa te e mai anga i le no fanga au tule nei ia na amata mai ia pia i mulino le fe ei o tangata i tafaala o tupulanga o ta maitia onga se io o manava i le no fanga o lo papea o Natalia piai ia le tola upinga ale fatutu le to samo utasi o inana matua ba ai ia wo ai kamaiki lai ki msalo pena o taiva tausanga nga i taifitu tausanga ia o tu alanga go fast o se langon mai o titi mai ta vale ma
whaalongoina. Ele o se nganga hui lea salango nai le mita. Ai o se nganga e lango nai le o tia o le loto. Ona o le alofa I le tapu inga le tunu o le wailo atu I lava o leva ona oli Samoa I nā mana o ia ia wha uma le wha moe wha maea ono latu nganga lava ia tūla I mailoa le fionga le sa whapito ma la ule le mani toa ma le tātou a inga le whatutua I le tua Samoa o tasi e a vea o ni ona mo lo tātou tunu e tautuina Samoa I le isi lima tausanga I le paya inga se fulu ma le fitu nei ia ilanga fa lolo foi aftai vui o tu epa o le fa longo atu na mata tu ana nafi ele o lilo I lo e se lo au le mata tu ana nafi ele ngata o lo la e o le lo la fala fa sau o le pea le o le la e o le atunu o le tatau io e mana fa sau o le fesili o no mata tua e luma mai o le mea na tuela au lima to le pese ma pepese o mai le atunu e te langona sa iai le nganga o le atua I le taimile update le epa e le isi langona na ese mai ai aftai na o le langona sa iai o le whaafetaia e I le tua ona ua tali talo sanga a le atunu o le ngata I Samoa nei la vaia a o tou o lo whapeo na lala ma pampa a o iso se tafa o le lalolangi o le lava ua tali le osi ngā taulanga Samoa e pei ona iai le asonga fi ia e pepese a le totele maloi mata mali o le nganga le na e langona ai lo lato langona o tia o loi mata o le fifia ona o le tulanga e pei ona iai ua tali lava le tua ia atonu ho I ele o se lilo il fa fo mai ro tatu tunu e mai se fo ia lo lua sa se lua ua lava fo itaimi sa tatu fa soa matala no ai e o mai lava I le aso na nafi ia o lua si le fia o la upu lava le sa fai ana ua o wiloa ese fa longona ua o mai a te manu o le vano musu tia te ulua ai pita na saua mai au sitalia ma le nganga ma walunga e toa I le tua le sa ilinga mano Samoa mali ma sui fo I le tua le fainga mano Samoa o lua mo li mau le me e le ise teimi na lua fisilingi ai ua negative au tali I le tulanga nei e te siala tali o le sauni o le a ua tapena ina I le tua ia le fainga malo a le whaputua I le tua Samoa e avea ma fainga malo fou e tautua ma au auna I o tātou tangata ma ono utu le tununga to tas o le fainga malo le whatutua I le tua Samoa o tasi le se fainga malo e tu ma se pule mali il te inga o le tunu ia ona malele le sa whapito le te lo teimi sauno fo I le fionga le lauli le mali toa o le tula I mai o le whatutua I le tua Samoa o tasi e avea ma whainga malo e tautua Samoa o upuaia ia e pela ona o whai atu ele o se fuafuanga na whaafuaveta ona e pena o le fuafuanga ua leva ona tu atu I lumo le tua mai ana le moni ma whamaoli ia le finangalo o tai o le whatutua I le tua Samoa o tasi e meise o le o whaatasi ma le o singa taulanga Samoa o te tonu ho I le tupu le mea ma o lewa fo inga ulangonga inga ma musu ia ulua ua iai le mea ua e se lau whaalo
ia le lava tau ai lona taununga ia mo mo limau ele ese le tele o lo langona i le famo mo atonu asa ye ni si sa fa peo na tau masam salo ma tau sili lo lanto fina ngalo ma le tau fi a lo ulava langona mai le teimina o au tele ya wese ma Australia io o mai le so e tu ma ulava le tele tununga e sui le malo e tau tuaina o tatou sino ia le o tupu ele o te poto la o seisi o se tanga ma se anga ua tonu ma ato toa ai ona o le fina ngalo o le tua ua ta oto mai ina ua whapea ona moni le o singa taulanga sa mo i lumo le tua ia o le talia tu le tu le pa sa i o whafisili malo whaftai vui pe fōringa o ana pō pe na suso o ale sau o le press release ale le fo isa fai ma para le mia o tatu atu nu suso o mai ma ioe ma le pale mia whaorioli pe o lea ua sui le fati o le pese a le sa fai pale mia pe sa masani au ntara no mai le toe whainga o le palota le nta pena lea la ua le toe whalonga tu le palota a le ua au maia le mea o le toe ta pena o le apili ioe i whamasinonga o le a sau tau o le nai te anga i tonu ma o lo i tonu o le camp lea se tala noanga au si fuafuanga le tatu ainga o lo i ele temi malo tai ia o lo o i te minei ia tu ne pa ma su foina ma fa fa mai o tanto tu o lo fono ia le caucus o lo fono caucus le fono mai ana le na e tilo i vaenga uma ile awala ya ona fatino ai fa momoe ai e mo no lava e tau nuua fa tau toina o le whainga malo ale fa tutua ile tua sa mo tas lea ngai le o alua ia le fina ngalo o le safa pito ka pe foi la le mani toa ma kionga ia li i mata mai tai foi pule mani ele o alua si banga na ia le kamalo le pale la alua lo na tau o le alua lo na tau fi o lo na tau mo fai o le ala o ile fa misinonga o le male pule le fa misinonga pe o le tu ina mai male fa to nunga le fa misinonga e folinga mai o le ala wa ali ai ile tunu e sa o a le anga lava se kamalo na fa mau lu ma o se kangaka i o le ilo nga fa alo o tala si otia na upu ye fa ile tunu o le upumonia o se kangaka inga ale mafauki le mafau ona o le wa mai le inga le fa msinonga mawalunga le tatu fa mai se i ala e mai en tala fa mai le i oe ile i afo i fai unga ia a po i fa msin ia le fiti ia o ia na te tau fia i fai unga le fa msin ko kasi al po ku le pou o pila se tolu le ia ole ulenga ole tunu le tu terminate Oe ole whaamsino. Yo. Awhai o e son kari kongunga o i on pali mi o Samoa. Ia o lau kala e aku le pa oe ke whaavale a Samoa. Ele oe o se pali mia filifilia le tunu. Ele oe o se pali mia filifilia o le paia inga le nei sfuma le fitu. You don't have the number. Yeah. Se whai inga whakamali. Mo i le. Awal whai inga whakamikiki. Awal fai ingal ka mikiki e kangi pe o kangi loku maka mo il ka ma ka ya il me uku e malu loka mo alam ma ka wa ye fu maka ile sta faftai mana e ben le tu men le tu e mafua ona so se tangata e fa ma walunga la te inga ba ole malo le tu e ma wa fo inga nga wi ka wa ma ia ai Manuia malo tala fa ye ya tu le pa ole ya ko anga fa fa ya se kampa wa ka lo fa ya na nai lo me tu mani wa le o se fa tu nunga afia me
o se whaatununga na au, o se whaatununga a le fast. Le ai o le whaatununga a le whaamsinonga maununga le tātou tunu I mea au na whai. Ia o le kala nga. Malo, whaftai vui o le, e iai si whasi whaitau no pu ea I le press release a sa whapito. Nei ta o si vaenga titi a whapea, toi titi lava tuai tātou. Toi titi lava tuai tātou. Le lava o te tamu whai e tau whamaluro ma whauwhau. Po le hatonu le winga lea ua sau noa iai, toi titi lava se vai fofo, se laveai, a o le ase mea e whaalau tele ei mo le whaafonfonga mea o le atunu uvui whaamonmole. O le ale mwhaona utali atu I le vaenga lea awa na o le sa whapito ai e manino mamala malama I le winga o lana malilenga man saunranga. E le mwhaiwhoi lao na o whaamatalaina pe o le ale winga ine I o whaamatala se le winga o le malilenga man saunranga I o ngai sa whapito. Ai o lo o le sa whapito lava foi ia le whaamatalaina o le tōwha ia malona finangalo lea e winga iai lan saunoanga malmalenga. Toi titi a atuai. Ia, e te lea ia whaawinga inai, ai o le whaawinga ina sili o na atoa o le whaawinga ina lama, a le whionga le sawa pito e tusai, ia o lona finangalo whaalia. O te whaamanulua tuai, mau sunga tu lepa. Ale mwhai na utali le vaina na. Ia, malo whaftai o sia ufesili mulmule ia ona toe mau fwero se se taimi. Se o lema te whafsanga I malelisi o le kāpene ta fō, le au atu mai nā te lunga I. Ai te musu e whaamatala atu I ngoa, o le aso, o le pe ua vave o na sau whafo mea nei. Ai, o te le loa po ua whaamautuina lea vaenga, I le tatu ainga, I le tō fia o minista. Ono lea ma te whafsanga, I soe ne mwhaifo ila ona toe nā tia se whasili. Mai whaloa. Ngā loa teitu lepa e sa matuk tala noa I nei I le vaenga lea e te sau no iai. Ia o le upumone ai e le I mawhaiuna o wawa ai au iai, wa o le feelinga lama lea I le wa o le tai, ma le sumitu tai, e minti hoi o le teitei whono o le vaenga whawhai, o le ainga whakutua I le tua sa mo utasi mawhionga I li whaipule. Sa iei hoi ni kina ngalo nisi whapea Manuia le a sei a wole vabe fai se tofinga e sei nga malo ulangona e o tele tonunga o le fatu tua I le tua sa mo otasi o le ainga e tasi le loto tasi le fatu tasi le nganga e le tau tufi tau faoina o ai e minista a o ai le minska ai pe le fie le si pe ale minska le se senga le na le HPP e na awa furanga ua uma ko kikia afuli ko fase furu le HPP ava pe o le minska na stala vai te ava pe o le minska wa onga misalo le fase furu fo nga minska wa onga u fola uma ku le e pa ai su uma langa vai fa mera na le na fa pe na ai ngol fa tu le tu sa mo utas e kasi le fa kasi le loko kasi le nganga o ai lava ia il feeling al tai e I yo e uma ia Yei siuso. E leila se me ole yei se tulanga ho le pi o fai le HPP. Ya onga wo umanga polo mise ku le epal le minskawa onga ilesi sui. Ko polo mise ilesi sui, ko polo mise ilesi sui. E wa le na mawai I tau sanga uma I afo I pa inga uma. Ole uma o ko nga afi pa ya I fa fo wala nga ole minska le mele ala o minska ile si le minska nga fola ya ia. Ia le se ngala na ele I mawhaiona mātou wawai le nā vaenga pe ona e sau no na ua release atu ia te auto awai nama ua lautongia ona ole musumusunga le tua I le teita ia whakupo I sui teita o karikongo fu ole pinangalo au ta silava le nā ia ole whapalitui e le vaenga whawhai ia po le aingon whatutua I le tua samontas. Mali. O le minsta lesi. O le minsta fo ngales. Ele va pe a minsta o ai fa ngongo ai le a minsta lesi
o uso a faipule e ke langonga le fia wa le kofi le la o le kofi uma o ko ya ina nga fala ya whaftai vui e tusai fo yo ia vaenga e pe ona e tau mwhai e whaasoa mai e lo whinangana e tusai fo yo fesili o le tātou whelo inga fo ile ni aso ai isi au tala le vui e tau masai e fo ia lo whinangalo e tau tali atu fo ina i maa fesili o le fesili le na muli no whaasili ngi atu ai lau o fionga ona tu atu fo ile o le avanuanga i atu ila epa i se swinga o lau mātau fo ile atu nuu malala tau tali mai le taimi le ila wina le whaamsinonga ia whaatasi e male aso na lau waile i unga o whaamsinonga e peila e moni e lau saunuanga vui wa a mātau i aso na i taimi i aso e lua ia e tau le to tele nisi na whaatasi atu e whaailoa lo lato whinangalo te e fo i mafuanga na avea i le whaamsinonga le tātou ainga ia matau ala whailala utala vui i nei i lo mātou fo i community Samoa i nei o le langon o le tūlanga fo i le nasa i ai mātou i nei nai whaalaputonga a le tātou ainga le nei mātou te ngā luluea i nei ia e tau le to tele anisi o le to tele o sia mātou whaalaputonga le i nei le taimile nei ia fase fulu la late le fase fulu lima ai le active uma fo ia members e fase fulu lima e to la titiana i tangata fo i o loo lango malo si mai ma fatinoina ma to fuanga fai se mela vui e te ia o le aso faraile na te atu nei a le aso to na ile na ia te utou e por kalame le fono tele fo ile a le fakasa le ua le mawhai e ona malanga atu mātou i nei la usu fono al matanga ruenga malosi Amerika ina ono tūlanga o le whai te tenga fo i COVID ia ma le tāo fio pēa o poras na mātou o atu la mātou a wai whaatasi ona o lesi vaenga o le sauninga o le whaau unga i o wha le ngata o whaifi au fou a o whaifi au fou ia wa ato le tausanga talu na ngā lulue aile i whaai e tia atoa i ai o lātou tofi whaifi au. Le lawa atoa le tausanga o ngā lulue. Ia ona ua maua i loa la le atoanga o lātou tofi whaifi au. Le lana mafua i le whaau unga le na mātou whaatasia i la sufareile. Ai mātou. O le mafuanga. Ona o si whaifi au le sa whaau. E le aia se taimi ai mātou te whono ai lunga o le Zoom. Ma le whianga le sa whapito, ma le sunga i la au le male toa. E mātou te le au waima sunga le whaifi au lea. Ia mai tu fo i aile vanua. E na te sauni ai se mātou whainga lotu te tala, ai se mātou whono tanga mai la ua mai Samoa. O le mafu angalan na o le wala au mai o le whaifi au i ai mātou. Mātou wanga i lole iai. O le mela e mali e wha umi ela utala i lau fionga vui ma le wha fonga anga le tunu. Ona o i whato a mātou i loai. Se mea la mo le kangaka i lango inga le fast. O la lātou upu mai le nā e pi e wha whetai mai ai i le fionga fo i le wha tonu. Sunga atu i le epa malo tangata mai mātou na mātou atu e tali le wala udia. E wha pēr mai o mako umma e lango inga le fast. Ai pila o le nganga le na mafua ino ofisili atu. Le na mai ai se tali e pi fa loto lua e le masalo salo. A o le taimila le nei au tau sa ili sa mātou se fale to e fai ili sa mātou sa ili ngā tupe fo il Suasua ni atu ina. Ia, o le ala uai loai. Le o le tele au e kalezie nei e lango ina tātou o se nganga whanga e tia na vui. Ai folo atu ala i tua mala ofisili. E whaata taua ina i sau sila o ele naiti Samoa, o lau fionga le naiti Samoa. O waipe o le upu mai a isi ia i mātou i nei. E whapea, ia, o le si au vaenga ia pi sa wha loto lua sa i le HRPP. Ia langa la o le wa e sau noa. E le mawhai ona sila fia le nā mea e moni le lei. Ai, ona o le wa
pe ona vesili atu tu ila epo o sui le pese le o pese ia ia le tamalo le pale na tau no ia le foi la wata ua ia pili ia ma fa masinonga ia ala aoli oli mai na ita pena ia le tatu vaenga fa upfai ina le tatu ainga le memonia le na fo e fu ia felo inga le focus al caucus in ne yaso ai se amaya se o fina ngalo vui le bala le la abatu o le ase se tula in mai ma lo wa fina ngalo iai e winga I fa am sinonga ye o di mai fa mata e to ye se swinga ile o fa no mera ye le temi o mom malova tai misalo la tu sa o tu al tali tu sai o fa sidi ole vaenga mo mua ole ola u sa noanga ia e pe ona u fa yatu ona ia isi tangata vo ilea e pe isa fa na wala to langona ole aso ole to aso nai mo mua I ole aso la le ole fam sino ngola ma peona ngai uma to e pela na ia le aso na makau kia ia ona e silvia fo I to tele tu ngi nga luenga o te mikia onga vai nga pena ole aso la na fi tele na off ai tangata mga luen tele na off ai tangata pe ole tau no unga le mele sa fi tu le tangata ele o tali le tu e sai ole vai nga pe ona ia ole vaenga le pe ona e sauno iai ile tulanga ole toeanga ia tui ele aia ma se vaenga e toe fa pole nai ile tulanga pe pola la vo inisi fa misino nga toe fa e mautino lava e pe ona iai ia fa misino nga io meo wa fo io o fenga palot e o tel tonu e umane ua sanga fa popo ia le numera ole ai ngor fa tu ele tu sa mo tas o tele o ia la nei fa mtalanga ona fa pe e fa tu au sa fa mtalanga anga ile fast ai e base mai ma fa vai mai le ngona I me o lo va ai matala o lo fa ai ma ua pape foi ona tala noa manisi o le tari sa'walna e umane fa sinonga ia ua fa popo le foi numera o le fa tutu ele ko sa mo tas mani ona sanga tili ia le ona firm ia tu mai ina malo al fa tutu ele to sa mo tas ale fa popo ko lua ko pe ko fa ya o tulanga na pe ona ia o le tali atu lea a sui Manuia fa te tele avui tulanga lea le failaua pe fa mafana mai I tulanga ia pe ona o matou mafofau iai ai o le ua mai le unga le famsinonga ua matua I mamao ai pe ona e saunua pe o le mamao o le lua tulungo le enga le tuai le mau te Samoa le nai iei le tō lau pinga le tato ainga anga I tai le au I nai I luma fale o vaitele ia le mamao le mena pau iei le tongi ina ele I unga o le whaamsinonga o le tūlanga le sui wha au popo fo I lea lena toi tau whai ele pālota ai whaamata o le aso fina ngalo pe ana whaapea ese le I unga e fa tino ale palota le ana mai ele fina ngalo tai o tatu ainga ele se ele to fe se palota o le ase va ai masau ma tau ai ile atunu I tu malo tai tasi na ye so la to mana to fo e fai le mele na manu e fai pe ana le au ai le unga fa msinonga sa au ni to fai se palota pe na alo ele to ye se palota fai se mai se fina ngalo lo fiongo ile tulanga pe ana fa pe tupu le me e malo ha tai a su foi na ole nga lo ia e le se nga tu tele no ini me negative ai tele no pe ile positive le o tato ia I po me anoa ma me u pa maunia uile
ia ole a batupela se langona tu sai ole maenga e lava ia nisi o itu malo la lava sa ia lava lo lato langona ona o meu tala fasi se ia sa batia lato va pe che fai se palota ia uilea ia pe no foi atu ole ale to ma falal tala no le maenga na ona ole o tatu tala noa ile fai unga famsinonga ile ko fai espaloka ta wo a fai ona wo ya to buale le a fo ilu ia le fai unga ole famsinonga ia na tu foi la ole ato to le na o tu ina ya mai le foi la se nganga ina ia to tala no ia i se tulanga o se le mautolo ai o tatu tala no lava i tulanga o mea sa o mea ton ia ila gang fa lolo a foi malo faftai o le ua maua ile a foi ile sa unuanga le fionga i le sa fapito lona fina ngalo ina ia ave ele fautuanga ile failo tusi o le fono wa le ale tunu e tu sai mabaenga o le fa vai le fasu lima so le na bala aulo le o le tau fianga e pe ona tofa ia i na ia so i lo to e mamau ole manatu ia a tonu ele langolanguina ele pali mia fa muli e tu sai o fa longolongo atu ia na tali na ave fo ila na ia fo interview ila fiafia na nafi o atuala na taimi e sa vali pea ma fio pea le tatu vaenga i le mautafono pe ona na tofai. Sei te fa o lewa au te mai ale le vai ka muli na o lau hapsini o lewa wa ngai le saunuanga nga le saufa pito le tai o le tatu vaenga anga il failo tusi o le palimene ina ia e tusai o ala o le fa vai ai le pe maua ile saunuanga ale palimie fa mudi e pe le au ia ilona fina ngalo lala se tulanga e ono ali mai le vaenga e io el tao file il tulafono wa pole ala vale ia kala kuila e pala ko fai e ola o uma de automai il tulafono mal fai un ol fa misnonga olona te pea ia wali ali ilon fa van valea ele wali ali sona to mai ma sona poto ai ali ele ilon fa van valea to ali ali malona fia malona le mana o elu ese malito pinga o le fesili tele la tu le mai e ma fuisia ya your guess is good as mine até a no foi atu e tato e muli anga il tu la fono la woto o fina galonga ku le pasai le mari le ngoi la ko ai o ina fata auto mai ya pe ana foi atu ele o tu la mai se pale meni ele o tu la mai se fai nga malo ko kasi ale pou le ko o pou fam singonga ole judiciary ela nga fa penga ya o le fa balea nga ket ili ko alo hin kala fe ya ku le pala ko le nga le we no ilong fa balea yang me ye fai ya so ye ya o pa wa fo ya ko wa na mga kuwa ka ko e pokor kama le pa ya le wali le me fa balea ya ile nga fa lon e te langolango ina vuilo manatu la fai atu pela utala lea wa pe a fai la e le usta ia e tuila e pa le unga le tula fono mo le famsinonga fa mata wa tauna modia wa ole fai unga le na fai el famsinonga fai unga na fai el famsinonga wa tu sai ya mana tu ye ya le ya tawol tangata na te luita winai ya le se fina ngalo famsinonga pe aba pe tenton wia ele o sa o male amiton o la na lava na ya tawe e a fo ina te luita winai ya e pe no foi atu
ia ele mveno utali tu na vaenga pa wale o lea e ile fa msinonga lava lana fa iunga ile vaenga na why you don't have to be a rocket scientist to understand what's going on ia faila ole polo inga fa msinonga ai te e jangat yeah, that's contempt of court ia e pule lan fa msinonga ia pola ko inga exercise ai le malu sia pole fa msinonga la to nga fa lo malo ini si ya vui pi tasi de va nga ya lai la mana o le tunu e liu le malo o le tulanga o saina o le ase va ai mamau ia le tato vaenga ma se fa moenga la tamai ele o tam fai a tere tua ale ase fa moenga la tamai pe atu le mai le tato ainga i fenga iai ma saina na o tumu tato o tunu ma le mau mea ngulu ele tunu ia pe na sa no le fio ngai ia la ule le mali to e aona to screen anto ia le afo ia le system na papel na ona o mai ai fai ona screen aku la soli kula fo ba elo na winga la tau fatino ia le malo si tu la fo pe fai ua soli tu la fo ai fai e screen atu alai o fatino ina tu sai ala tu la fo ya e pia fo na sa no si di o la le malo e au ona to e asi ai ma toe sila tu toa iai ia pe mata na lelei o na fatino ma fafoe pe na sao na fatino ma fafoe fai ele isao lo nga winga ia nga fasa mani fai na soli tu la fono lo na winga ia ia na fasala fasala tu la fono ono mo soli tu la fono io se ya tu le tu dai ona ba si mai la so tu le yo se o si mudi lava vui se o le so le o tau le mau se mo le nu le mafo fo tu le ile masalomia o le fai pule o le hita pipi e o ta u le ngoa i le fa la tau ta vale e fai na na le pa i isia ai pe sa o ia ma salonga i le o tele Europa i fai pule le fa mo ona mta pule nei o la uta ngo fia isu enga penta ho la ona vati se la ngona wa le o lu nga ke lu ngo foi i America a o le ngo foi samo e va via ai loka u pe a foi u titel no se mata u o lo uta ngo fia nei ele a foi el tu la fono po hamasa salonga ele mperna u fa leo ina se va na o mai alava le su enga ya e pe a foi u pu masani e ala von tatu titilo i so se molianga on reasonable doubts tatu te ai ia male tutoa ia pe fa maunia pe le fa maunia ia e fuala le i le su enga ale mtanga luenga o le malo ia fatino inai a faila vai su atu la to fa maunia lo lava then they will have to issue a warrant of arrest tal sanga loa ile ina fo ile stala ina ia sainia loa ia po se fa mesti me sainia loa il fatino ina ole tusi sai ia eloka ina mai ai ia a o fa solo ai mo te minei ia la fa intano no Italia na vai ke vai so fo ai lo fiu vi mai a ole sia o la o ka o ngal pulang ai pe ngai ia ilangang fa lo fa tai ia we are tono le Fai'oa ona o le tatou taimi ua lamalam faaiʻu foʻi e le o telefoni fesili ai seʻi amai saunoaga o ani tulaga o agaʻi ai tapenaga lo tatou aiga faaupufai ina ai lenei taimi ia e tapenapena ai le tauafiaga le palemene o loo lomolomo nei ma le valaauina o le faigamalo kalau tai masalo le e faingo fiale tali o na vaenga o le talia ia o tapenanga o lo ile nei o le fatino o vaenga savapea ona tu inatu ile tu no o le avapea ona fatino ina pe tu lai mai le ainga o fatu tu ele tu samo o tes lela tu lai mai
ya masalo le ya se si vai ngo tin fia o tin tilo ia ia e a ona fa tino ina ia le vai ngai pe ona o ta ua le ngang fa lo mali o tūlanga e pe ona ia o tala o lo maua e mātou vui nei e le a ngai tele iaini manatu e tali tonuina se vanga nā ia ua avatu pese whaafesili i a te o tau o lo ina i le mea o lo totongo mai ia mea o lo tutupu. Ai pe o lo maua i tala lea mai. Ia e whaapesa, ia i fo inisi o le tatu ainga nā ngai i sa uninga fo i o le fono tele le e whakasa e pe o na iai la tō fono le te mu mawai. Ia, mai sa whea ngai i ma ni se mea alofa fo i le kalesia na tuwane. Ia pe moni ia whawhatala pe o ni tala fo i alofa pe ia tu aso foi na lava pe na utalia tu no le o va ia tu po sa mai le kako screen. Ai e tala se ia o tala tau whaaleanga. Tala tau whaaleanga. Sa o ta matu lotu mai ile sauninga ile Iupeli. Iupeli o le mota po i le malu le Iupeli. Ai mo le silfia tanto tu ya o ni tala tau whaaleanga na whamtalanga whapea na au mai matalia ma tapa ele vai ngal fatutua ele tu sama o tasi no na ainga ia se afo i se me alofa whapena mai ile afo ile ekalesia so poina e pe ona o tali manino atuai o ani whamtalanga whapena ia ele o mea umala matatu te vai e tusinga o mea sao ia ai mafua ona o le malosi o le mo le tangata e tau whaaleanga ia ele posirilo a tau whaaleanga pena tangata o le tangata o le vaenga le HRPP ile ngang whaalon ai le sao nata malo whaftai o le mesilia le o manino le whafonga le tunu ai te nane fo o sa matu whaalongo langa e fau e tai fo i la matu whaalongo o le tupe fo ina na sa wai le whamatalanga ele o se tamai tupe le tupe ia al mesilia whaaftai o le ua saunoa manino ala o fionga ia se i whaamara malama i foi le au o whaatupu tala ia e tusai o le tonu ma le sao o alato fuafuanga ma alato me o lo whaatino ia e whana ai ia le tātou vaenga whaupai i nā ai ia ono le nawa e tā ua le vaenga e pe o tau wha le tonu tu le tātou sota inga ia ma le tātou teime pe o na tilo atu iai ma tu ia le vaenga o tātou whero inga le so vui ia mai sau noanga ia e le ngata i whaala i au atira i pēr la mātou tāpua i mau atu ia ai o nisi whai o tūlanga e pe o na e manatu e te tau ona e sau noa ia i le nei aso o le tātou whero inga ma le ngang whaarolo vui malo va te tu su foi na va te po ile fionga ho il fatto no le wale sfasa la wole si fongol ta fo mo le fo il fa malo ma fa te tele ta po inga ta tu nu la to fo yo lo fa fonga ile nei fa tala noanga pa wa ole e talo pe lo ta tu nu ia la pale pe ma pe to vai ole tu e fa to nu fo lau ia wale lo ta tu sa ma le alo atu le fionga sa fa pito va pe fo ia la le mali to ma fionga fo ia li punta mai tai fei pule fatino ina la lato tua ina ia pe a o le teimi fa tauto inai o le nganga maulunga la valea ai mo le toile nganga fa tai nei teimi ona o le avanoa mo le foi fa malo fa tai du tatu tunu lo kele ia ona o auto fainga talo mauto singa taulang le tawa lau o lo to finangalo mal fa mo sala fo i lu mo le tua ia le na pau o le vaenga e aona na o ta auto silfia ia ele o se fainga malo na matou i Samoa o le fainga malo atatu uma o lo nawinga tatu walo ina ia fa peo na fatino ina na tatu fo i pito la au male aso e velo i fa so ai ia le mauta o Samoa ai ale au nanga male tau tua le la fatino le fionga le sa fa pito ai fa pe fo ia le tatu ai ngol fa tu ele tua Samoa o tasi ia i to mai i langi ia se fa Manuia ngale tua i lo na tua man fua fo io o li fai pule mi tamai tai fai pule ia malenganga maulunga ia le afa pea ona sila Samoa ile moni male atu toa male fa maoni o folanga sa fa pea tu ina tu ele fa tu ele tu Samoa ele tatu tunu ia ina ia fa pea ona fa tino ina
ia ina ia manuia Samoa le nga maulunga o le fionga sa whapito ma la ule le mane to ma le bainga a le whatutua le ainga le whatutua le tua Samoa o tasi ia tautua Samoa e tali atu ia i manaonga ma le langona o tātou tangata ai le o se manaonga ina ia whaalelei ai na o le ainga o le whatutua i le tua Samoa ma maua ia se langona whapena o le nganga nei aso ma le tātou maafutanga ia whaapteitele o le mātou wabno whai fo le mātou whaaso atu patai lama se mātou whaamtalanga le ase upu le tautu mali ma le ua soporangi sa mātou tala le nei aso ia na o le tua o iei lan whaamangaloga le tangata pe asiseo na la sanga alo fungia le tua lau tautua ma le au nanga ilo tātou tunu whape fo i mātou nei ia me se fo tamao lo tātou tunu le o lo mātou no pia i ma whape fo i o na militino whatasi tonu o le tonga lau pinga le tātou a inga le whatutua le tua sa mo utasi ia foi mai a ja use upu ua la vale fa fo anga tātou tunu o moni lava le ai o i mātou o fale o tu atu le mo tele o e sa mo le na ia le ase vai nga o nei ia fa foi mai ka malo fa sa le anga ia manuia tele fa sa so wa tātou tunu se ia lia le vai as fota tu mo se si feilo inga au tu o masani vui se Seigafolava Masinamua God bless fa so i fuia Mano whaftai sa unoi lau fionga tama sa tuala lau fionga vui Seigafolava Masinamua e tu sai foi o lau taimi pe on tātou whenua e le nei aso ka maru nuat foi ia pe a fai e na sa whafonga mai nei whafisiri foi ia ona o tara lea mai lava i lau tau i tūrangi ia e pe mana o mia e se wha mauninga ia i mātou i nei ia ai le titi le ngang whaftai ia ona mea umai pe ona e whaapupula ma whaamana mai le whita whaafonga o le tātou tunu le nei aso le tātou maftanga mo le atoa le ngang whaftai ia le ngang leo le tua manu iai whiau matulanga umai pe ona iai pe le tō lau o pinga le tātou ainga whaufai ina ia te nane whao tā penanga wā tai au ma le lumanai ia se ia o lava i le teime tino mai ai le whainga malo fau ia ma le paia inga sfun ma le fito o le tātou atunu tuto tasi o Samoa i lalo le ta inga le whatutua i le tua Samoa o tasi al nei taimi ia tātou whaia taumawai se o tātou toi whei roa i la songa fua o lumanai nei i le anga le leima le lofa o le tātou tua ai wha soi fuia vui ia Manuia tele o i le uso soi fua mai Manuia wha soi fuia ia tono o le nā ua longa maua fo i lau tau whaafonga anga ia tūlanga e pe ona iai fo i le whaatātani noanga ma le tātou malo masani ia son fua te tase o le tautua lo wharewarese o siwhonga le taia whau e pe ona iai le nei tūla atoa sa talatala no ai ma a mai ai se whenangalo fo i le whionga ia vui ia i mea na whaafisiringia e tusai o mea o loo whitai tunga iai le vaenga whaupwhai a le whaatuatua i le tua Samoa ua tasi. Ia mole atu se pese a walau tō whaafongaanga e vavai foi foi o le tātou maafutanga i le nei vaenga o le aso. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu maungalanu lauala Mea i pia pia o tangata Samoa mausa moa ea mea tua e lo
tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se mane so tae au Samoa lo tawa iasa Lau Samoa la usa Moa ea Te atu ai lau Paamai e moni leo Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Na Samoa la usa Moa ea Mea tu ai lo Paamai e boni lea Mea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Lima minute te ai nei le tūlai balu. O whawhiwhianga nā mai lau whai pese le 5 stars. Pe on tau maha tu ai fo ia. Sui atu ai fo i lau tau whaafonga anga. Tu sai o le tūla ato na whailoa ia i mana whionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia i le tātou maafitanga fo i le nipo. Whawhiloa ia tu whaatismai o le whatarenga ia tapu nuuanga male. Mālo se fo Manuia chief. Ia whaafitai fo i mo alofa anga mori mai. Ia awala tātou mālo e pei on whaatalitala noa i le nei aso. Pe fo on whawhiloa ia tu ia i le tamaita i te ua o le nei whaala la putuputonga. Le First Supporter USA. Tamaita ia lava nia pinda. Tālo whalava. Mālo se fo Manuia. Mālo ngā lurua i le nei aso. O iai le fina ngalo o Silfin Samoa. Pa mone se foina matula e pape ma fai on na fai atu so vai ngā il sau noanga de pāle mia wha auli auli. Tuti lava tātou tuai. E whaatau le taimi ua faisi tuai on na wha atu ma le pu o le taimi na 4 ai le pāti. O le whaatu tua i le tua Samoa o tasi. A wā ana toi tuai mai le HRPP. Ana toi tu lai mai le HRPP. Wa le loa atu i le masalo loa le wha mai o Samoa. Na whausia e au ngā tama. Founding fathers ua mawai. Malo le mafau lo loto. Malo le sa ili tu sai foi o le finangalo e pe ona whaasoa mai Silfin. Tai malilangi
leisa popi le pepe talo falava ma lo soifua manuia fa tail fa felo I mai le ngata le fa felo ia le buka fa tuai o fo e mafuta mai lava ia le sunga ia pe asamu ia mafuta mai New Zealand malo e pe o le aia tulanga le sauno ia I silfen a tonu pe lua ni nai vaenga e mawhai ona o tātou wa ai ia I le tūlanga lea na sauno ia I le tātou pale mia whaorioli o le si le vaenga e pe ona mai a silfen a wai a manatu ia I mea na tutupu I to tono le loto I whale o le HRPP lea na mafua na tūla I ese I tātou sa iai na mua lama ia la au le male toa so ai mal fetalainga ia le atunu ia ai mulia I le sa whapito to ia olo la to ia ulanga o le vana fusu to tasisto ina olo e uia ina whainga tā fo I upuna la lafo I siali I le nāwai tau ia le memonia o le isi lea toa sa I le palimene 5 tausanga ato toa fusu na uia ia na o mai lole I tua male li o lea le HRPP le to toru lea a me se ia na aule male toa male atinu mai lo fo mapi el patila malu masina e mwhai fo e ono o tātou whapeane o le isi le maenga e whaate tau ia I le saunanga le sau whapito tite atu ai o le mea moni alea ana le tutupu nei mea ia mamanua e wha wau pea na ngā lurua I la tau I lalo o wha malo le HRPP ese a le teime o le atua o ina e tau ia I o tātou manatu e mai e le atua le teime le anga o sila mai le atua o le atele le se ese o le atunu una ia tu fatasi ai ma vaenga na tapena ia I au ngā ta maa ua mamai lona maa loto to tasi ioi ia o le isi le nai tu o le isi vaenga e te tau foi ona o tātou a maia e leanga e pie maa lia ai le saunoanga ma le fionga ia vui na ofisiling e li tūlanga leo po le alava le anoa noa I o vaenga tātou te whaawinga ina ai lana saunoanga o ia lava fia me le sao whaapito o lo I ai le moni ma le atoa o le winga o lona whinangalo e pe on saunoa ai ia o tātou manatu ia e tau whaatoa maadi ai o tātou fesili ma o tātou langona pe ai se alava na saunoa ai le a whianga le sao whaapito I le a taunoanga ai e pe tau whapena ai so tātou manatu natu at tau tali ai le misteri o le tutono o le saunoanga le e pe se I o le isi vaenga te tau no tātou manatu I to titi atu ai o le taimi whaatope tope na manatu I ai le ao le malo e whai e le whaamsinonga e whai e le pālota lea na ia tā ua o le fresh na whai le mea fresh election ia ona tu umaile I taimi o le whaamsinonga e pe on ta oto mai titi atu ai ana le tu mau le whaamsino sili I le whaamvai lava o le paule e tasi e pe on whaamaramama mai pea ia I tātou pilas I e tolu o le whaamvai o le māloto tasi o Samoa ana le mālosi ia le au ai o le whinangalo le atua ia na au na o lo ngā lului I lo fisa o whaamsinonga manue le au a le whaamsinonga manu whapene ia o lai tolu a le ai sau a le taimi na manatu ia tuila epa
na whaatonu ai lea o le malo e whai e le palota. To e fo i e lea tunu ula na palota. Ki aku ai. E matul tau sanga ale a fo i ale Attorney General ale malo e tolo le whaamsinonga. E lea i ngake enga e whaamsinsili. Whaawau whaamsinonga. E lem whai un tolo atu tua. Ia, lea ngau e te tauna whaisei unga. Ai le i o i le aso lea o le whai ngā palota. Lusful tasel masina ne. Le sin nai tu e mwhai e ono tātou ma ai wha le mawhau iai. E tātou te mate ina ai winga lilo o saunuanga. Ai whaftai tele a selfine e tusai o le sosoani mai i le vaenga. E le ai foi se whaasala ese e o langona. A wā ana le ai la le maupoponga le o maupopo e le fast. I le valu masina le na tūla i mai ai. Ia. Se manua e tātou te le fia whaalongo atu. Ia i se vaenga o le ao i lu tātou atu. Ai o le isi vaenga na au i e fesili. E pei o lena mai i le tala tomua o tātou loko New Zealand nei aso. I le tūlanga lea i si tamatala vau. Lea na maliu whaafua se i se whaalawalawe tau tāwali. Lea mai i se tala whaanoa noa mai Samoa. Ua tau a whaina ai le mawhauwhau ma le loto o le tina. O nei whaapea le whaamitalanga le tamā. Ia whala o le tamā le o si alita le vaule na maliu. O le pele lea si ona whaletua. Ioi. Lea lai mai whaafesile pe ona fesile ngia mai e Helen. Ai se hawa umi ai. Se hawa umi o lela a masina atoa. O whaapea mai ale li pote le ofisa o leo e le ai se si o masalomia. A feo ave e le ofisa o leo mori mauia na mori mauina le whalablape. E pe fōringa mai o mori o lo o tautala le ave taavale o le ave taavale al tamaloa le na tupu e whalablape le na mō mua tautala mai. Se ia o aina tu ane ilunga le Facebook e nisi foi sa ia i lea taimi o le whalablape ia ale mena tupu. Se ala wa umi e o fai pea lea tala le ofisa o leo e lea ise si o masalomia. Iu tātou manino uma i le mafuanga. Leanga o le isi lea suia fai pule le HRPP. O le isi lea fai pule na malo mai le whaamsinonga na whaatinoina i le ianga pio ma le lea mio tonu. Ia. O le finangalo Margarita Chosi ia nusi o lo whape mai e tusa lava pe tofi e tula e pafia me. Ai maua ai le mea le na e tongi le moa ai u le afa. A wapo ai lava ma ai e tu mai so se tofinga maa walunga ai control umalamba e tula e pa. Se vai wo o le HOS ma le komisina o whinga palota ua uma e tula e pa ua. Ia. Alo whapea mai fia o le isi le nā lea ua lea lifo ua matua i o tutusa le wha leanga le wha leanga le isi party supporters le isi supporters ma le mau fake news a nei supporters ua ia malo malo whaaftai a tonu e tātou tālia pea manuia o le atua le lumanai a Margarita a leanga o le ana mai manino lava e le itu malo whapalota i lalo manu
ai loto fanga ia le fionga fia mea uloa masela tu palota o lona winga la tasile na vaenga i le tofia i tu le epa ia le fo ila o mai ima vea ma suia lo ia o le fatutu le tua samo o tasi ia o le au tasi la mo fina ngalo o le fionga ia la auli ma pa ia fo io o fai pule fa au oli mai le na taimi ai le fai le palota na mafuai ona o la tu tofia ia fia me a vea ma o la tu tai ina ua mafai ona sa o loto fia me mai lalo tu la fono o whainga palota a o tau a fia pea le palimene o sa mua i lana pae inga sifulu ma le ono. Na ta apelo la le tau a fianga sifulu ma le ono na le palimene sa mua o sa o loto mai i lola fia me i na i tu la fono nan sai sai ti ai ma sa tu maua i pea vea ma sui a fai pule tu to tasili na taimi ina ua fa ma vai ese mo le HRPP ia na ta apelo la le paia inga le na o na sa o loto lo le fia me faila na fai unga ma nga ia i loa a vea ma sui a wai o le fast party na lan filia fo isa a mataina le vaenga fa upai o le fa tutu le tu sa mo utasi ia fia me a vea ma o la tu tai na si valane na e tau avatu esef so swani Margarita i lo finangalo leanga o le ala o tūra i mai fia me a vea mataitai e foi lale manatu o le finangalo ma le tō wha au tasi foi le nā le vaenga wha upai e a vea ai fia me ma pale mia o le paia inga sifulu ma le fitu ia pe a o ina wana au o lona wingala e le i tō fia e tū la epa mai a tātou wa aia tua i tūlanga e peo na i le te mila nei. Ia wale ia se malo se o ia i le te malo alea. Ia nai te toe peo la e ta fili sa unua ia le te mila nei a wa a manatu ia i tūlanga tofi ia e la pea nei o le komisina o whainga palota ma le ao le malo. Ia le ae ma uatala ia o tofi umana na to tofi e tūla epa. Rona winga pe a tātou manatu atu iai. E ia ni anga sala te tele lava ua mafua ia o na le manatu mamafa nei tamari o le atunu i le tā ua ma le mau lulunga o tofi o lo ia i la ua. Ai lolo a mausi tai o la manatu ia i me whaatonu atu i tula epa. I la le manatu o le ale whaapena ina o na iei se whaau se tō whae le whionga le sa whaapito. Ia ini tūlanga whaapena e ono aria le mai. Ia mai ua tātou wa aia tua. Ia ua whaia ina le tamaloa. A le ae wha maa urunga ma wha ururu malo. Ia o ina tātou te iloa i olo ia iani mea leanga lamba olo te tanu i lalo. Fua ina wha auriuli tōlo na lona loto ma lona mawhau e le fia to ilalo, e le fia aluese. Ia an tātou manatu fo ila i ona langona e whapea e te tau na whatamali i atu lea i tū i la latu i tū. Ia, lai tau tala i le upu a meo tonu, tau tala i le upu whatamali. Ai atil tilo la iei. Ua matua le iloa, te le iloa pena te iloa po lona whaamaurunga, ai mafuai ona le manatu i le upu fo ilea, e le leia le malolo whatamali. A whaila o sta mari, tupunga mai se ainga tamari. Ai se ai le whapena ina ilo na manatu. Ia e whafte te la ia Margarita tu sai o lo finangalo. E se toi fo ila i le vanga le i talafou ma tūlanga e pe ona mai i tali whaitau o le whionga ia vui tu sai o le tanuanga i le ni aso. E pia manatu la ye o vaenga na e mafuen fa umi helene tu sai o le fisili. Ona atu la i mailola e fa maonia mea ia. Olo na winga. O le amisi fo ila lea sui o le. Ana vaenga fa upaile fa pia mai e la tu te pui puia ia tau o tangata. E leo fa maoni tele fo ile na ingoa ile ni vai tau.
le anga e le o pui pui i ni a ia tau o le mokwai ka lepe a wa ia kau. Ioi. Whawhelo e atu ia nei to sala sista lo whaatasi mai. Ma lo lava whawhtai e lenga te lea. Fereti a vei whaatili tāna whalava. Ma lo le sau noa whelo i mai. O nina upulasi tāna whalava. Ia. Ia vaenga nai pe o na tau manatu atu iai. O le ala ua wha umi fo i ala e le ofiso leo na whaila la tu suenga lea. Tātu wha tali e se aso le nei vai aso po le lava i aso. Pe to e sui le tali a leo lea ua savalia i le tolu vai aso wha pe mai. E le o maua se si ma le o iai se si o masalomia. Ioi. Whawhelo e atu ia Samoa urungia. Alo, o tuila e pa o le sifi o le soli tula fono. Tauna tui luma o le, ia, malo Samoa, moni le leia. Io e whawhelo e atu ia Seigafolava, sunga ia le moe tai. Alo, ia, o lo whape mai pe a semu, o le ai se whaautanga le lei o ave i le toi ina palimia, na mea leanga e sa o oe o tuila e pan tal sanga i lona i tūmalo e tu mai se a wanoa mo ia, a o fia me na mamoli alo ia i lona i tūmalo. Wha tal sanga. Le ana tātou māua i le teime o le interview ma se li o tu lua. Ia, o le teimi wha le nei. Koe ku aku seawa ngō se kasi. Ia, e mone ia upolo o matua. Whai atu se whaatonunga la umatu. Wala vai ana ngā ingu i la ukaru. I koe kai kasi a. Ia, tali a la umatu. O kai kasi a ngā iawa o kai kasi. Ia, ioi. O le winga la le nā upu. Taitasi nā e oti a o taitasi. Taima le langi laisa popi le au pepe. Malo. Sa o ea le upu e sola moni le lei. Whawhelo i ai umalo filifili. E whapena fo i al sunga ea levi tinai. Ia whaftai le vuka e tusai o le saunoanga mātango fie. Ia. O le ae a ninga mai ale le ingoa lea. Ia. Ai tātou te talo ia. Ina ia mi o tonu leo. Wa le taimile nei o le whaamai lama ia ma taime whata ape pale mene. O le ofisa o whaamsinonga e pule whaamanumaru le ofisa o manamtanga duenga o leo. Ia ke mene ngai. Ia longa winga. O la fo iwa ia i o ia. Ni vai anufe leanga lama al tamaloa le sa panemia. Ioi. Ia a paloma ana aua tātou te popole o mea umala e whawhau mai e tula epa o loo i aile atua soifua na i e whaile langi ma ia tātou moni lei. Tū loto e lise whaatonu tālo whalava ma lor soifua manuia haftail whaatasi mai ia o a mai le tau i Amerika Samoa haftai tele lama pe foi un whawhelo i atu ia John Bassi ia o lo whapea mai lona whina ngalo o lo manatu i le mafuanga e musu el te maro elu ese o na ua uma na whailana plan ma tangata anu o saina o le mafuanga tonu lama le nā o usa o whainga luenga le nupi whaile sulu te usanga sa o te i se o te te i se o te le inofo i New Zealand tu le epa ma le ai ma salo ai o le ai o te le inofo i New Zealand tu le epa ma le HRPP e le to e manatu i le lautele o le atunu ioi whaftai chane tu sai o le me monia le na o me le anga na o le tatanu i lalu le anga e fefe i asainga o umanga whaakingo ala ko whiangainga ma osi whiangainga
Fereti a vei fatili talo falava, malo. Ia, e fa pe fo il sunga ia tupe, ia, ma le faltua ia di fetuleni talo falava. Salo me fili moe atu, ma lo soi fua manuia, ia, tu loto e lise whaatonu, whaaftai tele lava, ia, e sa vili lava, ma timu mātou i nei, timu wanga o whaamanuianga, fulu ele ea, mātango fiele o kisene maua, ia te nane fwoi o le palapala ina ia whaamaluluina, ai whaaftai, o lo i ailanga le leo le atua, ia isi o tātua tunu, whaapea fwoi an whaafelo e atu ia Robert, Ione Tyro, Alfalava, Maro se fo manuia, alofa tiai, ia o lo mafuta mai Wellington, ma le songa ia mase, sua masi, ia o le whapea mai, e whai atu lava ua toto ngutu, ai whai lava, i oe, salo e, se tūlanga whapea, na e whainga tātelo na ame isi, Fatalo fatul fatasi mai o sati ia ma talanga tupua nai. Ma lo lava le soifua manuia. Se mau wasa, ma lo whaaftai, ia neta misi, ma lo lava le soifua, whaaftai finangalo e peo na whaalia. Ia, ma tu fo isia tātou pesele nei taimi, ia e tō te whaafonga mai e. Tea, ua lumo foki le na iama, I lawana wata wata oto, ua ato atino o le tama, ua toe o se amasi I loba a I le ngata I fale ma le vasa, Samoe ia mana tuana I lau tofa liu liu au afa. Samoa ua tasi e mai le ananga Na tangisi e fo I le atua o ia e totofi mai a sona aua Ua na oni mau ngātau A o le atua lavana te whaamana Le whaatua tua I le atua Samoa ua tasi e loa nei au whaiva Ai se I uta auta o te tali tonu e te seu sila sila Pe a seu lousa I whanua Awane I whaangalo I na awhia Tawina ia ta te toto hoala Ma ia malama lama o mata Tuanani, whaamaloa e tūli matai Le manula uti o rota whaama Tau sisi I le whea rofani Ia whausia fo I le arofa au kule ma whaatai tai Toe whaa fo I ane Samoa I le atua lona ali I tai Tua I le atua Samoa ua tasi e loa nei o whaiva Ae se I o uta o te tani tonu e
seu sila sila pe a seu losa I whanua awane I whaangaloi na awhia tauina ia ta te toto uala ma ia malanga lama o mata le whaatua tua I le atua sa moa ua tasia loa ne lo whaiva ai se I o uta auta o te tari tonu o te seu sila sila pe a seu losa awane I whaangalo I na awhia tauina ia ta whetoto uala ma ia malanga lama o mata tauina ia ta whetoto uala ma ia malanga lama o mata me whaatua tua I le atua samo ua te se manuia o O le ua toe matawatu toe lua sifu marfitu minute o na tale o le tulaipa. Whawhiwhianga matangofia le fitalanga ia sangala, whae tete manu. Ia, ma le sunga i whianga ia loli, peni a mina, ma le nā fwoi whātunga, ia e whātatau lava I le fast party. Olo ia, whamole lava ai tise, toi tuonea I lalo ia. Ia, whawhilo e atu whatasi mai o Suliveta, ia marisunga ia Augustino Mou, Suliveta Taivale, whapefo ia sunga ia Yose la lau ta Seigafolava, ma lorso I fua Manuia, no whape mai Augustino, whawhilo I mai ai le nei porkalame, a olona whinangalo, ua te tau I le vaenga whaupai a le HRBP, o na whautuaina, loa lo lātou taitaina, ia whaase tuangalu loa, ai se I tau wau fia le parimene. Malo, whaftai, mātango fia le whaasoa, malo whinangalo, Augustino. Ioi, a manatu tūlanga le nā Augustino. O inai loa ai se vaenga whaupai e soa lau pule whaatasi o lātou whainga whilwhilinga. Ai a whai e misi a toa la le tūlanga le nā. O na tātou manino lo lea. E le ai o le pāti e pule ai le tōtasi. Ioi. Le a tātou te whaafonga ma ua sa mātou whaalongo ana saunoanga whai so o le teimi o mawai. E whaapea o le mafuanga le nā o le malosi o le lātou pāti. Ma umi o tau sanga o tūla I mai e tau ave ma se e mai tūlanga tofia te ia le malo. Ona o le loto tasi, ona o le soa lau pulenga la lea e alo ia uma whina ngalo tangata uma. Ia, a whapea la o le tūlanga le na. Ua te tau lao na tino mai le vaenga le pe o na tā ua Augustino. Wa e ofo fo ia ele o ane lava ne whina ngalo nisi fo I o tamari I mwhai la unga o lo I te tonu o le vaenga wha upwhai. Ma o lātou langona I nai le o mea o lo fatu e le lātou taitai ma fau I ai. E mana o malo ai leo ni awala mi o tonu mani awala e mau ai se fea lo faninga o le atunu awala lai e manatu I ai. Na o whaia le tala le le isi au porkala me talwai. O te whaafetai a ui whina ngalo le atunu ona o lo lātou sta ia o le musumusunga le ngangapa ia. E mafuai wa a whaia o lo I heini nai whewai inga I tutono a inga ona o le whainga pālota umapa. Ai le o tūla I mai ini vai ni tūlanga o ngaunga.
e ono whaanono ai le tātou whaalongo mamau atu. Ona whawhitaia ia leo le musumusunga le ngang pa ia. Ia ma langona fo o tangata e pise i wa ta mamai tangata e whaalongo i le musumusunga le ngang pa ia. O lo ia ia la nai whewesi ai. Ia ele o tutupu mai ini mea sa pe o aso ana mua e le tātou whaalongo. Ioi. A tūlanga ia e whawhau e le tamaloa le sa parimia. O tūlanga e ono le matao fia ni whaana me lawe tutupu mai ai. Ioi. E na te le whatupuina le file mu. E tau tala mai le tuspa ia. Ai le muli ai ia o onga le tuspa ia. Au onga le tatu whaola, amu ia e whatupuina le file mu, a waia. Wala tu te ilua atu le tua. Si whautala i. Io a kaukala mai ngei ma whaariari mai lang kuspa ia lai. Kua auki a koa. Na i leo le manatu. Ia, o le isi le tangata e lotu, ai le kirisiano. Whawhelo e atu ia sarawa ai, e le whatasi mai, a pe fo ia whalitu e a sori ulali lana tāpua inga, ma le whaafonga mai, sa lo me whiri moe atu, tā lo whalama, o lo whapea mai ia nai to sala siusta, o tātou wa aia, ma aile tangata leanga na o le wha so o inu le ipu vai, o le manatu o Sara, ua le fia alu ese le toi ina ma le nofoa, ona o le amisi le tele o le salo o le mane ia fa le masania o le ngana le ia toi fefe le lope fa feo na fa ia saina la ua fa u Samoa ua uma ona sainia na fe ngainga ioi o le memoniale na ia whaaftai te lea i whaamanianga e peo na i sauno i taito ta sesa shek malo lava whaaftai ono whape mai i salome e leo toi ei se pawa ia tula e pae mō vai ua whaailoa le matautia o le atua langa whai mai tula e pa o ia lama e poto ma malama i mea uma ai ngalo i stoina whai mai le upu e whao ngā e le atua tama vale e wha mai na e popoto. Ta ua te le vaenga lea salo me wai a mai. Malo. A vea au pese tā malo lama. O tal tonu ana alofa tule e pai ainga maulunga mau latu suafa matai. O lo ia tau e veina. Wa leva o na whatamali o na winga. Ai au noa ma se alofa. Ai au te alofa tele i la fionga iala au leon male toa. O le soo la lafo ia i opu le mi ngāo tangata. Whai mai na poto o na o le HRPP ma tui la epa. Ai o le tamā o la auli ma uso o lon tamā na whaamaya le HRPP. Na alu e se rola auli an mare toa o ki lo le HRPP. Malo whaftai. Princess Letty Lord Tam, tā lofa malo soi Manuia whaftai le whaatasi mai. O lo mafuta mai me le pone. Ia. Pese mole mana o mai a rosa, se tautai. Ia. Fatalo fatia David Sole. Ia va pe fo il sunga ia ese fui maono, malo lama soi Manuia whaftai fatasi mai. Stoi se fulu ma le valu minute ia o na tāne o le tūlai wa. Io e matango fia fina ngale pe ona mai le vaenga le pe ona sau no ia. Nisi fo io ia. E moni le leia. Le anga a manatu ai le tūlanga le pe ona fisilingia i le fionga ia bui. Po la sono fina ngalo le sau noanga le tai o le vaenga fa upfai. Tu titi atu ai. Ia. Le na fiso soani mai fo i se isi o le mafuta.
Whape mai. Masalo ana le whaavaya le fast. E le valu masina le nei. Ai toi tūra i mai le jar pipi. Ia, o le motua i mawhatia o lo tātua tunu uni maenga i tutupu mai. Maali ali mai. Ia o lewa whaalia i leanga i e al tātou manatu ma le langona o isi. Ia, o le tātou te talo e tali mai le atua. Io e moni le nā manatu. Langona umana o le au kerisiano. E leanga e o le ala le nā tātou te wheiloa ia ilo tātou tua. O le tātou te talo. Tau iai o tātou mawhitianga. Tau iai o tātou leanga ina i o tātou mangalo i meua to i lalo ai le wholauma. E langa teilea, o meua o tātou popole ma atu matangi iai. Lea lau o te talo le whanau o le atua. E o tali mai le atua, moni le leia. O ala nisi mea o lo tapena awala leanga e leni awala wha le atua mwha kerisiano. Ia e wha aali i nā le malose o le atua. Ia mai upu moni a upu nā leanga e le se upu a se saa mua na fatu. O mea o onga tuspa ia. E se ale fina ngalo le atua. O lo o ele i fatu a tupu nei. Mai ana mua laba. Ia tunu ese e tena ne foi o le lau ele na tupunga mai ai le tala le lei. Ia e whaunga ina e le atua mea vai. E ala mai ilon fina ngalo. O le pol kalame al si ufonga o le tae fau Sara. O lo matou ngā lulue atu i le Ayo Long Beach i LA i le Setu, California. Ia, mo lo sila fia tu sai o lo fina ngalo whaafisini mai. Ia, Long Beach. Ia, i tutono o le i tūmalo LA. Ia, i le Setu, California. Ia, i whaafte tele a Sarah tu sai o le whaafisini. Eric Schuster, ia, whaafte tele a mo tūlanga pe on sau no iai. Ia mai ngana, tātou tālia ia aso na nei vai aso, e tālu se ia, ma veo na manino mai su e ngā leo, pe a whaia sa o lo lātou su e ina. Le maliwa si alo talavau. Ia ma veo na maua se, ia e a whai pea rola e le ai o lo tū mau pea le tali le a leo. Ia lo na winga. Ia ua iai fo i le lima malosi o le ti Apollo. Ia e tau mia ai le a mio tonu i ngā luenga le ofisau leo. Ia ala tu le sia tātou pese lea. Ia e pe ona tālusanga ina nisi fo o le tātou o mafuta. Joe manatu na tua, o lago
so uma a ole uso ia so vai now le Samoa to il Samoa fala ame ai fa ano ai olo wanganga a eita uso tutuila ua ela vita vai mai o sako isi sifo e bativa ai na ya oe oe lava oe whālu maia mai mai e te lea au le tangata ai loa a la alumalava au se panga o le ipu ai le wamasa ai ue e lea o te talia malo uloto fea fea ule oe se o te le abana ia ai fa ano ai olo wanganga a e
taolanga Manatua Samoa o le penina o le masa Whawhiawhianga mātangofie mai le penina o te whau. E le taimi o te 3 minute o na tāle o le tūlai lipa. Malo lava whaftai a pira e tusai fo i o le whaafonga mai pēr. Whawhilo e atu ia a vea au pe se tā o lo mafuta mai pēr le ni taimi. Po le ase whina ngalo pe ale te tau na whai e li wha masino o Samoa se whai unga o tuila e pa wha mone lapa. Ia. I oi ta ua le fesili. Ia. E ui aina tele a ia baenga o tūla fono e pe una solia e le ali. Ia le whalu la pe. E leo iai ni tangi wha te tau ia sori ngā tūla fono. Se vanga nā la ia le i unga o le wha msinonga le ua i unei. Ai le usta ia ia ona wha ngā lole o lisi vaenga o le wha mai e tena ne wha o tūla fono le atunu. Tonu la o Setu wha pena ia e tau i ona le anga e le ai lewa se tasi lunga e o le tūla fono. Ia, ai wha aftai mo le wha afsili. Whatalo whatu ia, tui whatalo whatu. Ia, o le ua mau atu town, ia tūlanga e pe ona e sau noa iai, ia, mo le tue lenga nga wha aftai, talo whanava. Io e moni lava le foi laua whaafonga mai ei le whaatonu fo le nia o unanga songa ia tui la epa i o lo moli atu te leo na lo whaanga mo lau fionga foi. Ia e whaaftai o leo maa watu io e moni le leia ua le ia se matanga luenga o le tatu atunu ue le ia ini whaafita au li whaapena ia whaonga ia le upo foi lea whaapea langi o le corrupt. Io ia ai le anga e pia upo le tatu atunu ua John. E a fua mai ai maunga le Manuia o le fioanga ma le nuuma. Ia e whai mai foi lisi upo a sapare me anga ia le pae whapena foi na io na muri aku i uma maunga mai. A mio leanga ia e te ia se whainga malo. O le tūlanga foi na e o ia le malo. Tato tu ula ia fionga le tua. A le atina eina le tua le fali. Ngā lulu e fua o lona winga. O liva na le aile nganga o le tua mta inga. Ia lai pisa ama kau kakala i le tua. Stulanga pita sile nao na whaanono ai. Peila o le upuno utaua. O tangata e o i lotu. Ai le kerisiano. A fua mai al tamalo le parimia. Pumoni ai le fefe whai aswa mtalanga e whai. E whaftai mo whenangalo e pe on whaalia. Whatalo whatu whatasi mai o le tamaita ia tala beili. Talo whalama tala maa lor soifua. Lor sau noa. Ia i tiu te masani a o tau sala o le tātou malai. Ia. O nisi o tala pe una a mai ele. Ia ona ua umi atu foi tala pe utau ngaloa ia. Ia nisi fo i o tala pe ona au mai. Ia alwa ai atuala ili ne vai tau o le ta oto ai o le upu whai o le tātou malo. E ia pe wa ata mai se langi le lei. E le whata o tonga o upu whai o le tātou malo. E na ua mawai atu i al whainga pālota. Sa te lea ia le lave ma au vale fo isa le lea solo na ufitia ai ma whaapongi sa aina ai ma natu ma fina ngalo tangata. Peina atangia mai ai ua le mai loa il tangata po ngā ai mese alo tātou tunu. Po ngā wheo ta ototonu ai
le a mio tonu. Ai o fia foi o le a tua iai ma tau iai. Ina ua umanai unga le whamsinonga. Ia, le la ua a tata mai ia. Ia ua e sautai au e manino le iai. Ina ua whaali le pule au ao le tua. Ua ia le alofa o le tua ua tali i te talo au na tangata. I le sai au na tangata i le sa wao le pulenga le la pule ai le tunu. Wai pe fōlinga mai na malua e tau mai a i le whai unga o le paia inga sifuru ma le ono le mai atu nei. E pe fōlinga mai o tau a tata mai ei o tau uma le malu o le tai sa whangota i ai le sa o le atunu. A wa amata o na tau si i fo nale le ngata i fale. Ai ana whapea la e tuai ngā ioi ngā le fast. To e pale mai le vaenga wha upwhai le ua ta le pea le a ia tau a tangata. Ua pepelo tele le la tau ngoa le iai o le vaenga wha upwhai e pui pui a ia tau a tangata. Le moni e le ami o tonu. Ana whapea e toi tūlai mai. O lona winga. O ina lama e a whātia ai. Ia le wholaunga le tātou tunu mai. La tātou wa ai ni ngalu te tele o le a whati le tātou tunu. Eo. Ai, pi wholinga i whaawinga whapena le saunuanga le whianga le sa whapito. Toi titi lama atuai. Peo na maua tu le saunuanga makerita. E pi o la sa whatataulo na whinangalo i le teimi o lo iai. Fia mei tu tonu al vaenga le HRPP. E le nala pi e aisa whaalongo ai le tamaita o Margarita o tala noa ai nisi. Ia, ai ape no fono atu le epa tofi le o sui pare mia foi fia me. Ia, ta ilo iai. Le anga i le tupu le nā mea. Ia ai e le mwhai ona o tali ina i se tali e whaamali e ina ai fina ngalo. Le anga o le a walu ese ia fia me ma le HRPP e le mwhai ana tupu le nā mea. Ia ai se longa o le anga le uro kuila e pa whaka. Ia. E mawhai ona o ioina le tūlanga lea iese te sauno ai. Iese tupua. Tuila epa e ana HRPP ka the ideas from Democratic Party in US. Do as I say, not as I do, moni. Whai ona o talia ina ma wha sao ina lo whinangalo iese. Ai le angala. Salo, ma wepe ana whape whaion to e isi temi to e pe ana whape o se Samoa e ana le Facebook. E manu to e walau i to e tu e ane ilunga le kilipile na i le interview tu i le epa. E nana ia pe e sa e tautala vivi i ai i le pūlenga wha kominisi. E whape silia tu ia ia pūlenga ma te inga wha kominisi. E le e whialo whani ai. Nā sautou manatu le wanga. Io o wingana. Alo whape mai alo sau tangata i o sila fia e lea tua. E lea. Ua maa au lātou loto i le saunuanga ale pale mia ina ua i Manuia le whamsinonga ua tau le ngangana le pale mia ma whai mai lana tusi tonu whai tau mai ia e moni le ia tatou wa ai aile e winga foi o leta maloa ia e paua le anga e le langu tasia uma tangata
po le alava se maualunga foi o latou aʻoaʻoga ma le poto o loo iai ia o isi ae mawhai ona o latou memorisinga ni vaenga o latou launga ni vaenga e tala noa iai ia o nisi ala e matua le mwhai se vangana aua tilo i le api ma e piforinga la i le mātau atu iai e whapena i le tamalo le sa palimia le ia sana launga e le mātauina e whaitau o e tauloto mai ma tala no mai whapena ia ona paulapa o le tua ma le angana ola io ane ale tangata a fo ia le aise corrupt e le malusi se malo a le aise corrupt e le malusi se malo so se malo ai le aise malo e function le lei without corruption e mangia la ai loa whaonga te tau le corrupt especially i se mea e le lei ai le malo ai awane i to operate aise la ai le wealth a se malo o le corruption i le malo o le kangaka ese a o le ngaoi a mio leanga loko leanga ma le fau leanga wha leanga fia mata mua o thought process la ea Samoa e corrupt ai la tutu wha le tonu matu wha leanga nu ia e mawhai ona o tātou manatu whapena whiro. I oi, ona e taipe whai o le soifua o le tangata. E le ailawa se tangata e ato toa. E te tau au na iaini vaenga o lona soifua e vai ai i le tele o mea. E le whape o le amalosi uma whasolo atoa. Tawao na yeini na i vai vainga. E whape na foi lai pe o le vanga le whasoa mai te mai tai o fiade. Moni le lei e vai. Ia. Whape loa ia tu le whatisi mai o si uso ia Nikola Ulu. Ma lo lava le soifua Nix. Lona winga Marie o le finangalo pe e fōringa mai whapea. E te tau na whai ia whalau e o ono ma whiula. Ia. E pe fōringa mai u whai ngoi ia whalau i te malo le sa parimia. Ia tonu fo e mana ia le ingoa. Le angai e le ia se tupu il tuspa ia na tātou whaitau i le tala e pei o le tupu whalau. Ia. Ai a manatula i le tūlanga lena. Tusa na whaatanga ina e le atua le maa peo le loto whalau. Ona o lona finangalo. Ina ia awala mai inale a vese ina o lona ona tangata. Tonu voi lai mawhai ona manatu whapena. Whae ngoa lai ia. Ia e leanga lai pe a tātou manatu atu i pūlenga whalau i lona malo. E le i tau mawhai whalau e a watu se isi malo e pūlea lona malo. E le i ngā o ia fo i e whalau ni tupea lona malo. Ina ia le leie ina o ia ma lona ainga ma ona tangata. Iana wo. Ne ai. E pe ina lava ona e se whae a pūlenga whae kupito. Se pūlenga whae tem karasi al tātou, leie i tātou, al tātou whainga malo. Ai a manatu lola i tū maanga ma le loto o le taitai awale va aia ma le
tausiaina o na tangata ma le malo a ono tangata. Ona le fitautau fitautoa fitutu fatusaina lo leo o falao ia ai tukpito. Le anga kako ke le fai kauinga se vaenga o le e soto o lo ia i atua le talau. E whaapea mai ai nanga oi e falao se tupe. Pe suia e falao tu la fono isi falao. Ina ia maunu mai ai ma iu ia te ia ni le lei o se tu la fono la sui. E li whapena la wingo falao. Pa wale vaengan tātou loa pi sa ua falao ona o le whapolonga ina peo tangata o le atua i ona ele. Ona nofo ai le nuu ko sena i ngai ai kupito. Ia. Ai o mo le maa la le loto. Ia pela ona tātou loa i le tātou fia falao le. Ioi. E pi fōlinga i tutusa mai la ina. A o le whatautainga ia i le alofa, ma le lei o le pūlenga a whalau ia i ona tangata. Lana le lei a ma fia ia ia tangata anu o lona atunu, o lona malo. E le peila o le kako fia whalau la le pe a whai utou whaingoina ia whalau. E le ai solo mualta le peo a ia on tangata. A fisi isi ma si isi. Ia mau fi ai meo leanga isi. E ofo ia na ai meo leanga. Ia ai whatuatua na isi. Ta lepe le ia te tau isi. Ia. Ma tu fo ila se isi a tato pese lea. Ia whawhiloa ia il whatasi mai o Junior Brother Love. Ia usi mai lan whawhong. Fale pui le chula fono pe a esoria e la tiro alla causanda o le lua fe male valu la chula fono le fa ama e wa e pe pelo aia ua e tale pe i no fa ama e male tau tonga i le atua e se sai e ja bibi o le atua e soria o lo yona vai Olo manino ele ilava ole tu la fono o ele fale amanu e fa asaina Ona e whaata watu me whai aini awa la palafu Te ilonga lava e palota umasa moi se manatu Aole a le nei mewa o tau whaia O tau pasia lava whai ai tau whainga O ala na ele a Kolona mahalo i le mutu pe pelo saule e a elo E la tiro a le tausanga o le lua
inga Va'ama lolosi e tau o le taua E ino si a lo ingoa a lo fatu Samoa atoa Pui pui alona sa o la tonga Mai le anga o le polonga Samoa tatou tutu fa'atasi Ave ese le malo ale manu feai Polonga i o lau whanau I le lumana i moa so o sau Whao ese longo ia te taue o i le whaavavau E la tiro a la tausanga o le lua whema le walu Lo tūra whono le whaava e wa e pepero ai a u Ua e kalepe i rau whaava e ma la tau tonga i le atua e sa sae le ka pipi o le atua e solia o e i lalo i ona vae Ia malele paulo ia po king fai popo ia e pe ona pese atu mo loto fita fonga mai. Whawhelo e atu ia sa vali sa lu ia ma lona whina ngalo fo i o momoli mai. O sina motu ngā awhai le tātou por kalame. O le HRPP sa le lei lava lona amataina mai, moni le lei. Sa lātou wha mua o tātou tangata nuu. Ma mana onga o tātou tangata pe o lātou wha mua. Pui pui ia tau o tangata Samoa. Sa o lātou whaia fo ini ati na e o Manuia i Samoa. Le umi la o na tū mai o le HRPP le tofi o Samoa. Wa pe ua ngalo ai i ola. Pe ua ngalo ai i ola i le tai le na wha mua. Ai ua pe ua whata alonga i vai o na whai. A wase sa le ai se isi vaenga e luia ma tau ma whai e fisilingia le tai inga a le HRPP. Le la ua mautu le fast. A wa ua ai atu nisi sai tono le HRPP ua se le wha mua. Ma le tūlanga o le a nga i e Samoa. I lalo le te inga le te a le HRPP. O ese loa ona o le alo lofa mo Samoa me whanau la vawa. Ana o au o le te o le HRPP ma lolo whatamari. Ua loa foi ma ua tau foi lo lātou ai. O iai foi swinga le lei lona tūlai mai, wha ma vai alo ia mai i le tofi e manatua ua a e Samoa na o mea le lei lona taimi. Ai anau nau pea la i le ia, o na masa saele o le upenga. A wafai mai le upu pea wha ma vai le au wha salalau i so se le tio. E poto le tautai. Ai se le atu ia Manuia lau malo wha aftai. Sa vali sa lu e tu sai o le finangana moni le leia. Wa ta oto i atu malai ma tia sa i ta mana a matal HRPP. O toi inana ta mao le atu nu. Ele i ni a onga wha porkiki. Ai a me milo fo e kamanga porkiki. E fiu wale a ta mai wha tikeri le watu i fafu. Ma lona tu si pasi wha porkiki. E lue porkiki a kamasenga. Ai o le mea na laua lunga e lo la tu soifua. O tangata o le atunu. Ia ua whai langi fo launga ma le soifua ngā lulue o ta mana amata. I la tau na fōfōina le ingoa le na. Pui puia ia te tau o tangata. Sa iei le tua a o la auli. Na se ei fo le tua a o le whaatonu o le nei au nanga. Ma nisi ta mali o le atunu. O e sa iei le langona alofa. Le anga na soifua mai le soifua mativa o le amatanga o lo tātou atunu. Ia enga papa ia kuloa ia kama ia. Ia or kilo mo le mea.
Ia e o mai ai le aso. Le a whatoa o te mana tua ia e moni le leia ia sa a finga fo ia se isi fo i tamali o le atunu. Le fai mai fo ina iana paru palunga o fai ngoa o le tampo ua e le polango. Le pe fōringa mai ina iai fo inisi ana mata upu sa tala noa ina ai taimi u mawai. Le fato a to e la langa mai. Fato a to i lalo ale vaenga fa upu faile iei nei. E nisi sa i to tonu o le vaenga fa upu. E le awa moni. Ai tā ua fo ilale fina ngaro sa vali. A wai moni le leia. Ma nino le leile mafu angana lu ese ila au le male toa. Ma nino le lei fo ile mafu angana lu ese ila fionga sa fa pito. Ina ua vai atu. Ua se ese le teita inga le hita pipi. E mafua mai. Ona o le latu teitai. Ia pe ia launa mai fai fautuanga. Ma fina ngalo le atunu. Ana o se tamali. E malolo fa tamali. E iloa faile mele. Ia o tatou mautino uma. E ia pese fa te tau o lato upu i tua inga winga fa pea. E oi. Ma mai le upu le pese. Tau feu le atu aloa. Ai le anga e pala ai le moa. Ta mali o na fua. E sili e pea o pese o te manatua le i upu. Tau fe ai le tua loa. Ai le anga e pala ai i le moa. Ta mali i le tō whanua. Ai loa i ona fua. Ioi. E so se tangata na a mata mai ina ai pale mai te ia ua avea mata mali. A mata mai lai lea. A mata mai leo langa tō whanua. Ai sau lava te ia ua avea mata mali. E whiua e fia whata mali ia tu maona winga. E iloa. Le ala e moni upu a pese nei to ina ia so umamai. Ia. Tā lofa atu ia toso a kuino. Ma lor so i fua manuia. Ia. Masalo e tonu o vainga aua. Ale nei tunu. I nai lea tunu o si amani. Ia mole atu lea nganga whaaftai tu sai o le whaatasi mai. Manuia ale au maua i nā tunu ese. Ia. Tātou whailoa i pei tāro sanga. Ma le maafuta mai. I por kalame o si ufongo le tai a fau. Ia. Tātā atu si tātou pese lea. Ia on fo i mai lea. Pai atu se mātou tala tau mawai. Ia o ngā lalata fo ina umal tātou teina. Mafau fau na uasa. Tualasi tanu rea lofa. Ia oe hanu. Mo Olo wagala, ele maala fia inuma o tenata, e tau I manu, boni mala, bona uapa, na yoa no faana, ai tu tasile na vio no yai, o le faasoa.
Ia, o le ua toe tasi ma le manai se kone o na awhale le tūlaiva, ia ua mātau atu, ia ua lalata fo i le whā le lei tūlao le tātou pakalame, pe o tami whatapula aina i lunga o le Facebook, ia ua au nanga e pe o na mātou ngāruru atu ai. Ai mātou te le tuua le nfoa whasalau al si ufonga le taia fau le nei pō, ia lei titi langa whaftai mo le atu sa moi lo tō mafuta, whaatasi mai, sa unuanga whawhelo i mai, te nane fo Manuia e pe o nou tō sa unu iai, ma maua iso mātou matu pala i le nei pō, o ne toi langa whaftai, a o mātou manatu, ia ina ia alo whangia pēr lo tō soifua e le tua, anga le lei, ma te tala pune le langi toi whai o na Manuia, ia tele ina iti nei. O ala wasinga uma o tau wha au i le nei aso, a wale tiam whaona awang le lei, i iau tau soifua, e Manuia ai fuanga mga luenga pe ona whenga iai. Wha le tonu sa mātuanga, le tau ta mali i sa mātou wha malulu atu. Ua paua o sa mea ua iai le mwhai, ia, ai o le tua lalo ma le whaaolo ma au atu o lau tua auna, ia awa ia nei popona le toa, ia pe vare fonga waa i lo tau whinangalo, ia lafo inu le ai nāso mātou whatamala, tānu ma iai, ia pe lalo ifi fo i nei tānu ai so mātou le ato toa. Ai oi pea e le talo whatau anau le tua, ina i toa na manuianga ma fo ai me whainga ruenga i le nei au nanga mātou te malolosi ai a wale tau tuaina o lo tau pa i Samoa. Ia o le pōnei, ia, o le a seu whanua sa mātou tau ma whai atu, ia, ai wha malulu atu, pe a whai wale o la mātou tau tala ma la mātou whasoa, ia i o tau whinangalo u wha alia i le mātou atu, ia ona ua uti le tātou teimi, ia ai la fuia i mālama e tutonga mai pea, ia tātou toi maua nisi aso, tātou te toi wheilo iai, au le nipo, ia au tau auna nei sa ngā lulue tau tua lau tū pa ia le fionga le whaatono le lo tai le soa le nei fiafi, sunga ia tui le epa sua, whaaftai sua, ia mau nei o soi fuina lau tū auna, ia e pe ona masene ai, soi fuia, ma ia Manuia le nipo. Fia
Setu.